98-imi tassa sulisussarsiorneq ingerlallutigu atorfinitsitsilluta assartugalerisussat, usingiaasartussat, qatserisartussat, tamaasa atorfimmik qalermi maanna saqqummiivugut taava qinnuteqartut atorfiortortippagut. Atorfik taamani atorfigilikkat tassa mittarfimmi pisortaasamik tullersortaasa qanoruna taaguuteqartartut tamakkua taamanikkut qanoq taaguuteqarpit? Ingerlatsinermut aqutsisoq. Taanna driftlederimik taasarpaat qallunaatut. Ingerlatsinermut aqutsisuuvugut. Taava tassa suleqqaaravit ingerlatsinermut aqutsisumik tullersortaaqqaarpit taamatut? Aammi. Imaattut mittarfiup pisortaata tulliatut ingerlatsinermut aqutsisunngorpunga. Aap, taamatut taaguuteqartarpoq. Aap. Taanna atorfik. Aap. Aap. Tassa taamatut atorfeqarsimagutit ukiuni qulini siullerni. Ukiut taakku qulit soorunami Sisimiut mittarfeqalerneraniit ilinniarfiungaatsiarsimassapput qanoq eqqaamasaqarfigaagit ukiut taakku imut qivialaassagukkit? Eqqaamasaqarfikka ukuunerupput taamanikkut ittorisaralu mittarfik nutaarsuaq aallartikkatsigu inatsisit naapertuuttut atuutsinnissaat tamaasa qulakkeerniarsimavagut taavalu aamma ilinniartitaaneq tamaat ingerlallugu tamakkulu qanoq allagartassaat tamaasa qulakkeeriarlugit, mittarfik ammarnissaanut piareersaalluta. Pissanganartorujussuaq ingerlapparput taamanikkut. Ima paasisariaqarpa naqqaninngaanniippajaaq ineriartortitassatut aallartiffigisimagissi? Tassa naqqaninngaanniit aallartinneqartarpoq mittarfiit akuersissuterpassuit pineqartarput mittarfiup nammineerluni mittarfittaata qulliit suna tamarmi qatserisartoqarneq orsersuutit suna tamarmi napasuliami atortut suna tamaat mittarfiup iluatungaani atortut suna tamarmi akuersissuteqartarput mittarfimmi ingerlatsissagaanni. Mittarfeqaleqqaarmat taamanikkut taava sulisussat qanoq amerlatiginissaat taamanikkut aalajangiunneqarsimavat qassiuisa aallartikkassi? Tassa uagut aallartippugut ittoralu napasuliamilu ataaseq sulisoq, ittoralu uangalu taavalu terminalarbejderinik taaneqartartut assartugaalerisut sisamat. Taamanikkut 98-imi ammarnissaanut piareersarpugut. Taavalu aallartussanut aamma taakku isumaginnittartut Air Greenlandip sulisorisai immikkoorput aamma taakku? Taakkua immikkoorlutik taakani sulipput. Tassa inupparparujussuunngilasi ilaa? Suu, inupparujussuunngilagut. Tassa imaappoq arfineq-marluk mittarfeqarfinni taamanikkut sulisut. Mittarfik atulertussanngormat eqqaamavara aamma miffigineqarluni misilinneqartoq. Taamanilu aamma lapernaatunut ilaavugut tusagassiorfinninngaanniit illit qanoq eqqaamaviuk taamani misiliillutik miffigeqqaarmassuk? Taamanikkut nuannersorujussuuvoq, mittussanngoramik Sisimiormiuupput pilotit taamanikkut. Aamma pissanganarpoq mitsitseqqaarluni. Qanoq malunnarpallaanngilaq kisianni soorunami uagut pissangavugut miffigeqqaaqqaarneqarmat suli ammanngitsoq taanna nuannersorujussuuvoq misigisaq, tassa piareerpugut oqarluta. Taamatut oqarsinnaanngoqqalluta taamanikkut. Taavalu atoqqaartinnera taatsiariikkattut oktoberip pingajuani 1998. Taamanikkut eqqaamaniariga suli iluamik apiulanngitsugut assit takusakka malillugit. Taamaappa aamma? Suu, apeqqanngilaq taamanikkut. Inupparujorujussuit taavalu pulaarput mittarfimmut taamanikkut. Taavalu aamma qanoq sulisuulluni tulluusimaarnartorujussuuvoq, ammarlugu taamaattoq mittarfik. Taakkunani pilersaarutigineqartuni arfineq-marlunni mittarfinni taamanikkut siullerpaajuvoq ammartuni. Taava tassa sulilerneq taanna aallartereeriarmat ukua saalaartigit taakani suliaqarfigisartakkasi ilissi taanna atorfissaq aallaavigalugu tassa ittoqarputit taava illit ingerlatsinermi aqutsisoq. Suunukua suliassarisarisi soorunami mittarfiuvoq, mittarfimmut tunngapput, oqaluttuarinerulaarsinnaassagunarsuatit suliat ulluinnarni suusarnersut. Uanga ingerlatsinermi aqutsisuullunga isumagisarakka illorsuarmi aserfallatsaaliinerminngaanniit aallarteriarutta atortorissaarutit ajunnginnissaat illorsuarmi. Taavalu aamma paanimut imaluunniit mittarfittaanut saariarutta mittarfiup aputaajarnissai, sermiiarnissai, sila pissusaanut unammillernerit ingerlattarpagut. Taavalu atortorissaarutit ajunnginnissai, sulisullu taakkununnga naleqqussarlutik ilisimanissai, taakkua suliarisarpakka. Ulluinnarni qanoq suliaq ingerlanneqartarnersoq ingammik mittarfittaaq taanna eqqarsaatigalugu aamma takorlooruminaalaassooq uagutsinni kisianni ukiortaratta aammalu aputaajaaneq sermiiaanerlu taariarakkit taakku qanoruna suleriaasiittartut tassami isumannaalluinnartuusussaagut ila. Tassami aallartikkaanni mittarfimmut suliartoraanni aamma sulisut nutaaq ilinniartinneqartarami qanoq raatiukkut oqalussanersoq. Mittarfittaanut biilerluni avalanniaruni raatiukkut oqaqqaartariaqarpoq, taavalu akuerineqarluni, taavalu aamma akuerineqariarluni avalalluni. Tamakkua aamma naapertoqqissaarlugit ingerlasariaqarami, isumannaallisaaneq salliutillugu. Oqartariaaseqarput, tassami oqartarput safety first, isumannaallisaaneq siulliullugu, inunnik angallassinermi, timmisartuussinermi ingerlatsineq taanna qulakkeerniartarparput. Taamaattumik sulileraangatta aputaajaajartulerutta raatiukkut oqariarluta Kaali signaalerput biili ingerlatatta normua taariarlugu avalattarpugut aputaajaallutalu. Taavalu taakkua aputaajaanermi soorlu ullaakkut ukiuunerani unammillernartuuvoq aputaajaaneq qanoq apitsinera, apitiginera naapertorlugu. Tassa imaappoq ukiuunerani nalinginnaasumik ullaakkut arfineq-marlunut suliartortarpugut. Silali ajoraangat ilaanni sisamanoortariaqartarpugut ullaakkut tallimat suliartortariaqarpugut. Imaat mittarfik ammasarami, kikkulluunniit timmisartumik miffigisinnaanngorlugu ullaakkut qulingiluaninngaanniit ammartarpoq. Taava timmisartuutillit taakkua missinnaanngortarpoq qulingiluaninngaanniit. Tamakkulu aamma nunarsuarmi AIP-mik taaneqartartup illuatungaani allaqqapput mittarfiup ammasarnera kikkulluunniit tikiffigisinnaanerani. Sorpassuupput mittarfimmi unammilligassat kisianni nuannersorujussuit pissanganartut. Ullaakkut aamma taamatut misissuileraangat imaluunniit aputaajaanerit sermiiaanerilluunniit ukiukkut pissagaangata imaluunniit aasakkut mittarfik misissoqqaarneqartarpa soorlu arlaannik tassaniittussaanngitsunik tassaniittoqalersimanersoq takuniarlugu. Tassa massakkut suli aamma sukateriiffigineqarlutik nutarterneqarput. Mittarfimmi soorlu qullernik taarsersuiartorsimaguma, taarsersuiartorsimappata taava aamma malitassatsinnik massakkut ingerlatsisoqartarpoq. Taanna sulisoq anillaareeruni inuup allap suliffigisimasaa sakkoqarluni suliartorsimappat qullilerillutik. Taava inuup allap malitsigalugu misissoriartortarpaa sakkunik taakaniittoqarnersoq. Tassa imaappoq qulakkeerlugu mittarfimmi sunannguarluunniit ileqqassanngitsoq. Taava tassa tamakku suliasi ingerlakkaangassigit soorunami atortulersortarpusi tamakku biilersuit, aputaajaatit, sermiiaatit, tamakkulu aserfallatsaaliuartariaqarput ila ulluinnarni. Aamma tamakku nakkutigiutigalugit ajunnginnersut suliarisarsimassavasi. Tassa taamaappoq. Atortullu taakkua nutaanngiliartortaramik aamma aserortaramik. Imaanngitsoq paarsinerlukkatta imaappoq, atortut paarilluaraluarlugit atortorissaarutit nutaanngiliartorlutik, qanoq oqartarpat. Qallunaatuunngorlugu taasarpaat metaltrætheertarpoq. Imaat seemineqasusoq. Joo. Taamatut, taava motori oliakoorpallaalersoq nungullaallutik. Ilaanni taakkua takusarunnarsivassi sweeperini taaneqartartut. Ataatsimik ukiuleruttortoq. Sweeperput atorsinnaajunnaarpoq. Sequmiivilluni taava uagut qanoq iliuusissatsinnik nassaarsiullaqqinnitsinni sulisullu. Pikkorissunik suleqateqarama qujanartumik. Nassaarsiullaqqinnitsinni anigorluarparput. Kinguartoortitsivallaarata sermiiaanissamut. Taamanikkut. Sweeperi taanna immaqa nassuiarnerulaarsinnaagaluarpoq soorlu uagutsinni ulluinnarni. Tassa taanna siullermik biilersuaqarpugut, lastbiilinik taasarpagut. Taakkua siornganiipput aputaajaat ajuttaapummik. Taava taakkua tunuatungaaniipput kalitarput, børstersuit, børsterput. Qanoq, sanerput mittarfimmik. Taava tunuatungaaniillunilu aamma supporter, aput qalatillugu imaluunniit pukak piiarlugu, sermeq saaliortillugu piiaasartut. Taakkua tassa ullaakkut ingapput massakkut avalattarput ullaarnganiit arfineq-marlunut qaangilaannguarnerani taavalu qanoq mittarfik sanerlugu aallartittarpaat. Tassanilu ingerlanneqartarpoq. Indsatslederimik taasartarparput, ulluinnarni aqutsisuusoq ullaakkut sulisunik. Taassuma biilinik tigoriarlugit baanimut avalattarpoq, taavalu oqartarpugut qanoq bremseprøve, tassa imaappoq, qanoq pujaatsiginera misilittartarpaa. Taannalu pujaassuseq aamma kisitsisinut tunniussisarpugut. Taava kisitsisit taakkua naapertuuttariaqarput timmisartup miffigisinnaasaa kisitsit akuerineqartoq qulakkeerniassallugu. Taanna ullaakkut qulingiluanngunnginnerani naammasserissallutigu. Tamakkua maskiinakuut assigiinngitsut pigigassigit taava mittarfeqarfik taakani immikkut aamma mekanikereqartarpa? Tassa assartualernermi ilinniartut amerlasoorpassuit imaluunniit assartualernermi sulisut seminalarbejderit ilinniagaqarput assigiinngitsunik. Ilai taanna ilinniartitaanermi qanoq. Seminalerinermi ilinniarfik ikiortigalugu ilinniagaqartarput assartualernermi ilinniartunngorlutik. Taakkualu siullermik atortut atornissaannut ilinniartarput. Taavalu qatserisartunngortarlutik, immamiannaassiniartartunngortarlutik. Taassuma saniatigut timmisartunut usingiaasinnaaneq aamma ilinniartarpaat. Taannalu timmisartunut usingiaasinnaanerup qatserisartunngortitsisinnaanerlu uagut aamma nammineq ingerlassinnaagatsigu, Ingapoq Air Greenland ikiortigalugu, Air Icelandeqarutta ikiortigalugit, timmisartuutaannik naleqquttumik usingiaasarnerit ingerlanneqartarput, taavalu aamma saniatigut aamma sermiiaanerit timmisartumut aamma ingerlanneqartarput, tamakkulu tamaviisa sulisut ataasiakkaarlugit certifikateqarfigisarpaat peqqissutsikkut allaat. Taavalu assersuutigalugu tassami akuersissutit tamarmik pineqartarput. Manna una apeqqutigilaarlara, tassa taakkua terminalarbejderit assartugalerisunik aamma taaneqartartoq tassa assartugalerinnaanngitsumik suliaqartarput. Aap. Taagukkattut assigiinngitsunik ilinniagaqartarput soorlu qatserinermut tunngasut, annaassiniarnermut tunngasut. Taanna tikilaartigu. Aap. Tassa imaak ulluinnarni ingerlanneqarneranut tunngalluinnartumik aamma taanna sungiusarfigisarparsi annaassiniarnissaq. Aap. Qujanartumik ila, atulermalla taaginnga imatut ajutoorfiunikuunngilaq kisianni sillimaffigivarsi soorlu minnerliortoqassagaluarpat imaluunniit ajutoortoqassagaluarpat annaassiniariartortussaallusi. Taakku sungiusartarnerit qanoq ukua aaqqissugaasartut? Qaammammut ataasiarluta minnerpaamik sungiusassagut qatseriartut. Oqaaseq minnerpaamik ataasiarluni isumaqanngilaq ataasiaannartartugut. Pikkorinnerulerniarutta suli sungiusarnerit amerlanerusinnaapput. Ukiumut pinngitsoorata, toortagaq toorneqartussaavoq napasuliaminngaanniit, tassa imaappoq sulisut qiteqquteruttortut toortagaq toorneqartarpoq. Nerileruttortut. Taannalu taaneqartarpoq, responstidsøvelsimik taaneqartarpoq, tassa imaappoq malittarisassat malillugit ajunaartoqariataaraluarpat atisalersorluta, qatserisartutut atisalersoreerluta, biilinik ingerlalluta ajutoorfimmukarnissatsinnik. Una ilanngullatsilaarusukkiga aamma assartugalernermut ilinniartut taakkua kikkut sulisarnersut mekanikereqartarnerlutik taanna mekanikerit qinnuteqartarput, qujanartartorujussuupput, mekanikereqartarpugut, aamma taakkua qatseriartunngortittarpagut. Aamma sanasut qatseriartunngortarput. Usingiaasunngortarput. Taava taanna responstidsøvelse, sungiusaraangatsigu tassa imaappoq siggartaassua appippat minutsi siulleq atisalersorneruvoq. Taava minutsit marluk tullii, tassa imaappoq ungasinnerpaaq mittarfimmi ajutoorfiusoq ornissavarput 3 minutsit iluatungaani. Taava minutsi ataaseq ilannguteqqikkutsigu timmisartup 90 procentia qamissimassavarput, tassa imaappoq annaassiniarneq aallartissavarput 5 minutsit iluatungaani tamaat qamereerutsigu. Tassa imaappoq piffissaq sivikitsuararsuuvoq anguniagassaq, piumasaqaatit qatseriartuussagaanni taakani peqqittariaqarpugut. Sungiusartarnerit taakku ilaanni annertunerusarput, taatsiareerpatit taakku ulluinnarni sungiusalaartarnerit taakku ingerlattuartarisik. Kisianni akuttunerusartut taakku allanik aamma suleqateqarlusi ingerlattarpasi soorlu politiit, peqqinnissaqarfik taavalu inuinnaat, imaluunniit tassami inuit ajutoortuusaartillugit aamma taakani peqataatillugit ila. Taannaana qanoq akuttutigisumik pisartussaasoq. Piumasaqaataannguatsiarmat aamma ingerlanneqartassasoq aamma taanna. Piumasaqaataavoq aamma taanna. Tassa imaappoq mittarfimmi ingerlatsissagaanni, uagut massakkut taasarparput tassami beredskabspartnerit imaluunniit katastrofeudvalgit, tassa imaappoq uagut mittarfimminngaanniit politiillu illoqarfiup qatseriartui peqqinnissaqarfillu. Sisamaalluta ataatsimiititaliaqartarpugut. Taavalu aamma taakkua, ilaanni uanga toortagaq tuuinnartarpara. Tassa imatut kalerriisoqarneq ajorpoq. Kalerriisoqarnani tassa toortagaq tuuinnarneqarsinnaavoq piareersaraarlunga taamaalillunga marlussoriarlunga pingasoraanngikkuma. Ukiuni taakkunani taakaniinninni. Tassa ajunaarnersuarmik pisuusaartitsisarpugut. Ilaanni kalerriutigereertarparput ulloq taanna pitsanngoriaatissarput ujartoraangatsigu, kalerriutigereerlugu pitsanngoriarnissatsinnik sungiusartarpugut. Tamakkulu ukiut sisamakkaarput, ukiut sisamat tamatigut. Nakkutigineqarput naalagaaffimminngaanniit, pisortatsinninngaanniit, qullersatsinninngaanniit, naalagaaffiup nakkutilliisuaninngaanniit tamarmik nakkutigineqarput taakkua pisuusaartitsinerit angisuut. Inuppassuusarpugut, inuit 50 sinnerlugit sulisarpugut. Susoqarfiup malugisarpaa Sisimiuni aamma. Taakku eqqartorneranni assiuteqarneраravit ataatsimoorlusi ila taassuma isiginerani tassa takusinnaavarput ila oqaatigisattut inuppassuit peqataasarput. Soorlu sungiusarneq ingerlanneqareeraangat taava soorunami immaqa eqqartorneqartassaaq qanoq ingerlasimavugut qanoq inerneqarpa? Tassa kingulleq eqqaamasara mittarfimmi ingerlakkatsigu naammassigatta taqqamani utaqqisarfimmi inunnik ulikkaartoq. Qujallunga oqaaseqarama taavalu sungiusarnerup ingerlanerani qanoq inernilersuilluta eqqartuivugut, tassa imaappoq kikkulluunniit ilaasut qatseriartut kikkulluunniit oqarsinnaallutik eqqartorneqartarpoq, taava eqqartoriarlugu aamma uagut sisamaalluta naapeqqilluta eqqartortarparput. Suli Big Tanggoriarfigisinnaallugu. Aammali tassunga ilanngussinnaavara taannaannaannginnami ajunaarnersuarmi pisuusaartitsineq Sisimiuniinnaanngilaq. Aamma Nuummi qullersaqarfik politeeqarfik ilaasarpoq. Tassa imaappoq suna tamarmi ilaasarpoq. Ataqatigiissagaapput tassani. Tassa taamatut sungiusartoqarnerani Sisimiut TV-ninngaanniit aamma malinnaalaartarnikuugatta maluginiartarparput tassa suna tamarmi aaqqissuugareertartoq, qanoq sungiusarneq ingerlanneqassanersoq. Imaluunniit taakku ulluinnarni piareersimaffigissasi. Suu. Maa taama oqarani pitsaaneruvoq ila. Suu, tassa. Aamma immami sungiusarnerit ingerlattarpagut, taanna immami annaassiniartartuulluta, annaassiniartartutut aamma piumasaqaataagami. Immami sungiusarluta taamaallunga uanga umiatsiaaqqami allami avalaatseriarlunga imaani imminut tigigama tassa puttaqateqarlunga. Ujartillungalu. Sumani qasseqqaani. Umiatsiaaqqallu taassuma qimakkaangat imaannarsuarmiillunga. Nå, kisimi paarsersuupussa. Taanna misiginikuuara taavalu immaqa 10-15 minutsit missaani kisimiirujoorlunga tassa tassami nalunnguarujoorpunga positioniga tassunga ornittussaammagu tassa ilinniagartik naapertorlugu positionera qimatsisuma isumannaatsuutitarpaa qimatsisuma positionera sumit nalunngilaa. Taava taakkua aallertussat positionit aatsaat pivaat. Tassalu aatsaat alarmi toorneqarluni avalallutik imaani pissereertunga. Taamaalinerani silaqanuikkami, tassaniinninni. Qatsunganersuuvoq. Qatsunganersuuvoq. Itinneralaarluni. Nuannertorujussuuvoq tasamani kiserrammi immami nalunnguariarluni. Soorunami sila ajoraluarpat allaassagunaraluarpoq. Suu. Uku aamma tikilaartigit ineriartornermut tunngasut tassa soorunami allarpassuit assigalugit mittarfeqarfimmi aamma ineriartorneq pisarsimassaaq. Pingaartumik immaqa atortunut aamma tunngasutigut aammalumi ilinniakkatigut. Taakkua eqqaasaqarfigilaassavakkit qanoq oqaluttuassaqarfigisinnaavigit sutigut ineriartortut ukiuni sivitsiviini suliffiginerani maluginiarnerpaasimaviuk? Uannut attuumassuteqarluni. Arlaannut mittarfik tamaat isigalugu ilaa. Soorunami ineriartorfiulluarsimassaaq aamma allatulli. Siullermik eqqaasinnaavara suliartoqqaartut inuk atorfinitsitarput. Tassa imaappoq. Suliffimmi tikilluaqquneqartarpoq. Tassani suliassat eqqartorneqartarput. Aamma nalunngereertarpaat qinnuteqaraangamik sumukarlutik. Taava ilinniartinneqartarpoq assigiinngitsunut, soorlu oqartarpugut qatseriartuunngivikkuit, qatseriartunngortittariaqarpassuit. Taannalu grunduddannelsimik taaneqartarpoq. Taava grunduddannelse ingerlatereerukku aamma IGU-eqqaarneq aamma ilinniarneqartarpoq. Aammali taakkua IGU-eqqaarnermut allagartat aamma piffissaqaramik nutarterneqartarlutik. Taakkua IGU-eqqaarnermi allagartartut nutaanngilivallaarsimapput nutarterneqassaaq. Taassuma saniatigut naammassereeriarukku tassunga. Taava aamma immami annaassiniartartutut ingerlanneqartarpoq. Aamma taanna imarsiornermi massakkut ilinniarfik ikiortigalugu ilinniartittarpagut. Taava saniatigut aamma ilinniartinneqartarpoq, brandmand flyvemik taaneqartarpoq, timmisartunik annaassiniartartunnguinneq. Taanna ukiut marluk atorfinereernerup iluatungaani naammassereersimaneqartussaavoq. Tassa imaappoq aamma toorlugu. Naammassereersimaneqassaaq tassani innarniaruni. Taassuma saniatigut suli ineriartoqqittoqartarpoq. Tassa imaappoq holdlederinngorneqartarput, qatseriartup oqaasii malillugit holdlederinngorneqartarpoq, teknisk lederinngorneqartarpoq. Taava taakkua ingerlatereeraangamikku aamma timmisartunik annaassiniartartunik aqutsisunngortoqartarpoq. Taakkunani timmisartunik aqutsisunngortitagut ukiuni 17-ini mittarfik Sisimiuni eqqaamasakka tallimaasoraakka arfiniliunngikkunik tamaat ilinniartitaaneq tappikunga aqutsisunngorlugit naammassititagut. Taatsiariikkagullu aamma terminalarbejderi taakani aamma ilinniartartut qassimitaava aamma aqqusaarnikuuaat illit ukiuni 27-ni sulinerpit nalaani? Tassa arlalikasiupput siullerpaarpaamik ilinniartorisara massakkut aqutsisut, massakkut mittarfik Sisimiuni aqutsisutut ingerlatsisuuvoq, sulisunik ingerlatsisuulluni. Taanna aamma arlalikasiupput, eqqaavallaanngilakkit kisianni arlalikasiupput aamma tassani. Bo, unaana isumannaallisaanermut tunngasut eqqartornerani apeqqutigissallugu puigulaartorakku nalunngilarput 2001-imi nunarsuarmi pisoqarpoq taamanikkut Amerikami timmisartunik saassussisoqallarmat. Taamanikkullu maani mittarfeqalereernikuuvoq, taamanikkut mittarfinni nunarsuarmi isumannaallisaaneq malugivisiuk aamma maani? Suu, malugaarput. Taakkua aamma qalipaateqartinneqartarput, security-mut tunngatillugu qalipaat aappalutsikkiartortoq. Taamanikkut qaffappaat niveaua, qanoq, niveaumik qatsissusaa qanoq pinerpoq. Isumannaallisaaneq sukaterneqarpoq. Malugivarput, taanna malittarisassat malillugit aamma inatsisit malillugit ingerlapparput. Aamma isumannaallisaaneq illorsuup iluani aallartoqaleraangat tassami. Suu. Misissuisarnerit tamakku aamma sukaterneqarsimassapput. Suu. Taassuma taannalu qaangiunnerata kingorna isumannaallisaanermut tunngasut aamma aggorneqarput qanoq niveaua qanoq. Soorlu mittarfik Sisimiuniippugut niveauput pingajuaniippoq. Tassa imaappoq security-mi Danmarkilialeruit illit bagagia tunniukkukku taqqamani qinnguartarlugu misissorneqartarpoq. 98-imili uagut qinnguartuuvisartuunngorpugut aamma. Kisianni taanna unitsinneqarnikuuvoq massakkut, tassa imaappoq Danmarkiliarluta aallarutta kanani tunniukkutsigit. Taava Nuummi pinngitsooratik qinnguartarneqartarput qaffallugu niveaua. Bo, oqaluttuassaqartorujussuusinnaasutit takorloornaraluarpoq ukiut 27 suliffiginikuugakku. Una massakkut naggataatungaatigut tikilaartigu tassa mittarfeqarfik suli qimavilinngilat. Sisimiut mittarfiat suliffigiunnaarpat allami mittarfimmi sulilertussanngoravit. Immaqalu aamma nutaarsiassanik takunnissimasut arutsisimanavianngilaat Qaqortumi sulilertussanngortutit, Qaqortumi mittarfissaq taanna tassa maannakkut naammassiartuaarlugu ingerlaterusaarneqarmat aappaagulu atulertussaalluni tassa tasamunngareersimavutit takuniarlugu. Naluara atorfittut aallartereernersutit imaluunniit qanoq, qanoq. Novembarimi aallartereerpunga. Joo. Ulapippugut, Qaqortoq mittarfianut aap atorfissannik neqeroorfigineqarama tiguara. Uani siullermik Sisimiut qimappallaartinnagu eqqarusuppunga Sisimiut qujanaq. Ilisimasumik tassunga. Taava Sisimiut torraanerata Sulisut pikkorissut maani innerata. Taassuma matu ammarpaa Qaqortumut aamma aallartariaqarputit. Taamatuusaq, tassa Qaqortoq mittarfik kusanaq, 1500 meteriuvoq, illorsuarujussuit, nunanut allanut angalasinnaasunut matu. Sulisut 35, maani sulisut 13-iuvugut, takananiissagut sulisut 35-ulluta. Sulisussama ilai naapippakka taqqavaniikkama. Qavaakuloortut. Imaat kisianni tassami inussiarnersut, tigusilluartut, tikilluaqqusisut, isumalluartut, pikkorissut, uanga qilanaarivara unammilligassara taqqavaniittoq. Ilisimasannguakka tamaasa tunniutissavakka taqqama. Maani suliunnaartussanngoragut ulloq kingulleq, tassa taakunga soorunami suliartoragut biilersimassaat pilernittut, tassami ungasippoq, ila 4 kilometer tungaanut ungasissuseqarpoq. Immaqa illit angerlarsimaffinninngaanniit ila ukiut 27 uteqattaartuakka taanna ila. Aa, sequnngerlunga ingerlasarpara. Aperingajavillunga sequnngerlutik naasinnaaviuk? Naa. Tassa kisianni uteqattaartuarsimavat ila. Taava Qaqortumi mittarfissaq tassa illoqarfimminngaanniit aamma qanikkunanngilaq ila. Qanoq innerunerpoq? Marloriaat sinnerlugu takissuseqarpoq mittarfiliartarnissara. Tassa biilerfigeqqaarakku, videosukka qanoq filmiliummik biileqqaaqqaarakku filmiliarivara sukkatsisitamik. Takisoorujussuuvoq. Avatangiisit allaaneroqaat. Kusanit allaaneroqaat, aamma ukiornissaa apeqqannginnami taqqavaniikkama massakkut, kisianni januaari februaarikkunni apersuartarsimavoq. Taassunga aamma pissanganarpoq mattussaasarsinersugut, pissanganartorujussuuvoq qanoq aputaajarneqartarsinersoq. Tassami Kujataata, qanoq, Kujataata Kommuniata isumagisussaagamiuk taanna uagut isumagisussaannginnatsigu taanna pissangagivaat qanoq isumagineqartarniarnersoq. Taava qanoq isumaqatigiissuteqarpit sivisutigisumik Qaqortumi sulissallutit? Neriuppunga ukiut marlunnut kaakkallarpara, maanga Sisimiunut angerlaqqissagama. Bo Olsen, Sisimiuni mittarfimmi ukiorpassuarni pisortaasimasoq. Tassa qutsavigilerpakkit, naggataatigut qanoq oqarusussavit, tassami qujallutit aatsaannguaq oqaatigereeraluarit. Tassami nalunnginniitserpassuaqarputit ukiut ingerlaneranni suleqaterpassuit suleqatigisarsimavatit. Tassami ulluinnarni imatut amerlasoorsuunngikkaluarlutit kisianni ukiut 27 ingerlaneranni ila assigiinngitsorpassuit aamma suliffigisarsimavaat taanna. Qanoq oqarusussavit? Tassami suu qujanaq siullermik politiinut, peqqinnissaqarfimmut, qatseriartunut, illoqarfimmut. Qujanaq. Ukiuni taakkunani suleqatigilluarnitsinni. Sulisoqqissuakkalu, sulisorisimasakka, inuit tatigeqqinnaakkakka mittarfik Sisimiuni aamma qujanarujussuaq. Suli tatigalunga ittoriassinga taama tassani piffissami. Qujanaq. Bo, suliffissanni Qaqortumi tamani ajunnginnerpaamik kissaappassi nuliallu. Qujanarlu Sisimiut TV-ani pulaartuulaarsinnaagavit. Qujanaq. Aallakaatitaq naggaserlugu erinarsoqatigiit Noqarteq taakkua tusarnaassavagut. Qujanaq isiginnaaravit. Sisimiut TV-ata aallakaatittagaa pulaartoqarpugut ullumi pingasunngornermi decembarip 17-ianni 2025 nangillugu aallakaatitseqqissaagut immiuteriikkamik. Ullumikkut pulaartutta aappaa tassaavoq borgmesteri Malik Berthelsen, tamassa. Qujan. Borgmesterip pulaartuanerani politikki sammissanngilarput. Kisianni juullisiortarneq taanna sammerujussuarput, borgmesteri qanoq juullisiortarnerminik ingammik meeraallarami qanoq eqqaamasaqarpa, tamakkua oqaluttuassarsiorfigilaassavagut. Politikki sammissanngikkippat oqaatigereeraluarlugu una apeqqutigerusussinnaavara, borgmesteri Malik Berthelsen, ukioq manna 2025 marloriarluni qinersiviuvoq siullermik Inatsisartunut kingunilaannguaq kommunimut, aammalu ukioq manna immikkut aamma taasineq. Kommunerput avinneqassanersoq tamakkua pisimapput. Ukiunut nalinginnaasumik suliffiusunut sanilliullugu qinersinerit marluk taasinerlu ataaseq qanoq immikkuullarequteqartigippat? Aap, tassa ukiumut nalinginnaasumut allamut sanilliullugu soorunami ingammik atorfilittagut suliaqarnerulaartarput piareersaatit assigiinngitsut. Taavalu ullormi tassani qinersiviusumi taavalu tamatuma kingorna matugaangat aamma kisitsinermi tassani sulisorpassuagut ullormi tassani ulapputtarput sulillutillu. Suunukua suliassaasartut taamatut soorlu qinersineq pisussanngoraangat? Aap, tassa aallaqqaammut piareersaatit aallartinneqartarput ila qinersivissat sumiissanersut taavalu aamma soorunami ukua qinersivissat pappiaqqat taavalu aamma ikiuuttussat taakkua piareersarneqartarput. Tassa aamma suleqatigineqartarsimassaaq Namminersorlutik Oqartussat kikkut qineqqusaarlutik sassartussaanersut tamakku allallu allattoreerneqartarmata siumoortumik. Suu. Tassa qineqqusaartussat aamma kommuniminngaanniit misissorneqartarput piumasaqaatinik naammassinissimanersorlu piffissami qanoq sivisutigisumik kommunimi najugaqarsimanersoq imaluunniit nunatsinniissimanersoq. Taakkua tamaasa qulakkeerniarneqartarput ilumut ajunnginnersut. Oqarsinnaavit taakkua naammassilluarsimasut qinersinerit marluk ingerlanneqarmata tassami suliarineqarnerit eqqarsaatigalugit? Aap, tassa taama oqartariaqarpunga. Taanna qimapparput, allamut saalerpugut, oqaatigereerikkatta tassa juullertarnera taanna sammissavarput. Illit meeraagavit tassa sømandshjemip tunuatungaani aqqusinermi Olsensvejimi illup ilaanni aakani killerpaat ilaanni peroriartorputit aanakkunni aatakkunni. Qanoq juullertarneranik eqqaamasaqarpit, eqqaamasinnaaleravit? Tassa immaqa meeqqat allat tamarmik assigalugit tassa juullimut qilanaarneq meeqqatulli allatulli piusarpoq aammalu juullikkunni soorunami nuannaarneq. Tassa uanga aanakkunni peroriartorama taavalu anaanakkut qatanngutigiit qulingiluaallutik taavalu tamarmik imaluunniit arlallit meeraqarallutik taava illoqarippassuugatta. Taava taanna eqqaamasarpara tassa aanakkutsinni soorunami illoqarpassuagullu. Juullisioqatigiittarnermut kisianni soorunami taama amerlatigigatta ataatsikkut nereqatigiissinnaannginnatta taava aanakkutsinni nereqatigeeriarluta taava unnukkut ajakkutsinni tassa anaanakkut qatanngutaani angajullersaanni pulattakkunni unnukkut orpiliaqatigiittarpugut nerereernerup kingorna. Juulleriartalernera qanoq ilinerani malunniuttarpa? Massakkut immaqa oqarsinnaavoq sapaassuaq nalliukkaangat tassa malugilertarparput, ila taamanikkut illit qanoq ilinerani malugilertarpiuk? Immaqa tassa ammartakkat aallartikkaangata, tassa decembarip aallaqqaataaniusimassaaq ila Aamma taamanikkut meeraallata ammartakkut ukua nuannersuugamik ila silammiukkut, nissikkut, titsikkut, katappapapuukkut, taakkua eqqaamavakka taakkua tassa pinngitsoorata ullut tamaasa ammartagaq isiginnaartarlutigu. Tamakkua amerlasuut eqqaamasaqarfigimmatigut illit suut eqqaamanerpaavigit isiginnaartarnerani immaqa katappapapoortarnera. Tassa qularnanngilaq tassa taannalu qimmiat, kisianni eqqaamanngilara qanoq ateqarnersoq. Nguuju. Taamaagunarpoq. Suu, tassa ukua inuttaasut immaqa tassa tamaasa nuannersumik eqqaamasaqarfigivakka. Meeraaninni makku eqqaamasatit allat ilaquttanut aamma saateqqilaarutsigit soorlu qanoq malugitittarpaat tassami aanakkuit aatakkuit juulleriartornera takorlooriga aamma pingaartinneqartarsimassasoq juullilernera, juullernera. Suu, tassa aanakkuma pingaartittorujussuusarpaa juulliaqqap ullaavani soorlu Kunummi orpiliartitsisoqartarami ila taanna aaqqissuussiffigineqartartoq. Taava tassa meeraalluta eqqaamavara ullaat tamaasa tappikunga Kunummut orpiliariartortarluta. Taanna eqqaamavara aanakkuma nuannarisorujussuugaat. Taava kisianni inuusuttunngornerni kingorna eqqaamavara aamma ilaassaarnikuullunga. Taavalu taassuma saniatigut naalagiarneq pingaartittorujussuugaat taanna ingammik uagut meeraanitsinni soorlu aqqanernut meeqqat naalagiartinneqartarnerannut peqataasuaannarpugut, taava taanna immaqa ileqqoq inersimasunngorninni meerartaarama aamma meeqqat naalagiarnerat taavalu juullerujussuarmik ullaakkut taanna ileqqoq atatiinnarparput. Imatut piumaffigineqartutut misigisimasarsimanngilatit naalagiartariaqarpunga, naalagiartariaqarputit tassami taamatut oqarfigineqarlutit. Pissusissamisoortutut isigivara aamma massakkut soorlu inersimasunngorlunga, taanna decembarip 25-ani ullaakkut naalagiartarneq pinngitsoorsinnaanngilara, juulli isumaqarpunga misigissagaanni taanna uanga nammineq isumaga malillugu naalagiarnikkut juulli annerusumik malugineqartartoq. Taanna ingammik juullisiutit tussiutit taavalu naggataarutigineqartartut taanna guuterput pinngitsoornanga tusarusuttuaannarpara juullikkunni. Taamanikkut tassa Olsenip aqqutaani najugaqaravit eqqaamiussi aamma juulleriartortarnera taanna soorunami malugisarsimassava qanoq eqqaamasaqarfigaajuk taanna najugaqarfik imaluunniit illoqarfik immikkoortunnguaq? Tassa Sømandshjemmet tunuani najugaqaratta illorpassuunnginnami tassa eqqissisimasuulluni nipaatsuunera taanna immaqa eqqaamasanik pingaarneruvoq kisianni immaqa meeraaninni ullumikkutulli soorlu Angerla Mathiassenikkut ila taanna illuat immaqa taamanikkuunerusoq Angerlakkut kisipajaamik, qulleerarpassuit. Qulleerarpassuit taanna Angerlakkut illua alutorsaatigineqartartoq eqqaamavara taava massakkut illua amerlanerungaatsiartoq taamaattoqartalernikuupput aamma. Soorlu immaqa, soorlu aamma Svend Aarikkut taamaakkunarput meeraallutali. Taamanikkut soorlu juullikkunni juulliaqqami immaqa ingammik unnukkuani silatangiaasarnerit allallu illit meeraaninni tamakku aamma atortarpisigit? Imatorsuunngitsoq kisianni annikitsumik illoqakka ilagalugit silatangiaalaartarnikuugunarpugut. Juullimut puigunaatsitatit eqqaasaqarfigilaassagaanni takanani peroriartorfinni suut puigunaannerpaasutut eqqaamavit? Immaqa taanna orpiliartarnerput illoqarpassuakkalu. Ja. Taava tassa immaqa oqaluttuassaqarfiginerulaarsinnaagaluarpara meeraaninni juulli kisianni aamma namminiileravit imaluunniit una apeqqutigeqqaalaarlugu taava tassa qaqugu tungaanut takanani juullisiortarpit? Tassa qassitsiuni ukioqalernissamut tungaanut takanani tassa juullisiortarpugut, tassa maataga siulliulluni peerukkami taava kingusinnerusukkut aanaga kisimi takanineeqatigilerlugu taava. Taava tassa tamatuma kingorna Camilla naapikkakku taavalu Camillamut nuullunga. Qassitsiuni immaqa 23, 24 ukioqarnissamut tungaanuusimassaaq. Namminiileravit juullertarnera qanoq pingaartitsigaajuk tassami qaatsiararpa ila meeraanni aamma ilinnut pingaaruteqarsimasoq peroriartorfinni juullertarnera taanna? Aap, tassa uuma naalagiarnerup saniatigut tassa taanna pingaartittorujussuuara naalagiarnissaq. Taava taassuma saniatigut tassa inuusuttunngorninni soorunami juulli pingaaruteqassusaa immaqa meeraani tuulli ingasatsigiunnaarnikuugaluartut kisianni nammineq meeraqaleratta taavalu aamma Camilla juullimut pikinikkaasorujussuugami taamaammat meerartaarnitta kingorna pingaartittorujussuuarput assersuutigiinnarlugu massakkut meeraqalernitsinni ullaakkut itiartarpugut makiarluta meeqqat suli makinnginnerani taava meeqqat makinnissaannut qulleeqqat naneruutit tamaasa ikitereerlutigit meeqqat makinnissaannut tassa nuannersumik iternissaat taanna pingaartillutigu. Taava meeqqat makikkaangata tassa uagut taakkuinnaanitsinni poortukkanik ammaanerit ingerlateriarlutigit taava ileqquliunnikuuarput aamma ilaquttagut ilagalugit ullaakkorsioqatigiittarneq uagutsinni. Ukumi juulli sinneri, tassami oqartarpugut ilaa kunngit pingasut tungaanut juullertartugut maani Sisimiuni allani ilaatigut aamma allaanerulaartaraluarput. Kisianni ilissinnut soorlu qanoq sulitigisumik juullertarnera malunnartittarpisiuk? Immaqa tassami immaqa ukiutoqaq ilanngullugu tassami uku juullikkut nalinginnaasumik ilaquttagut ilieriarlugit aamma immaqa ukiuni kingullerni arlalialunngortuni aamma ileqquliunnikuuarput juulli ukiutoqqallu akornanni ikinngutigut isertittarlutigit, ukiumut qaangiutilersumut qujaniatigaluta nuannisaqatigalugit. Ukioq manna taamaasioqqissaagut. Borgmesteri Malik Berthelsen, naggataatungaatigut periarfississinnaavakkit assiliivimut piumaguit isigalutit innuttaasunik pilluaqqusissallutit borgmesteritut kommuni sinnerlugu. Qanoq oqarusussavit? Aap, asasakka innuttaasut, tassa ulloq sukkanermut aasiit piffissaq taamaasereerpoq, sapaatip akunnera tassa tulliani juullertussanngorpoq, innuttaasut tamaavissi juullip tipaatsunnartua misigilluarnissaanik kissaallusi tamassi juullissiorluarnissassinnik kissaatikutsoorpassi aammalu qujavunga ukiumut qaangiutilersumut. Borgmester Malik Berthelsen, Sisimiut TV-ani qutsavigaatsigit maanga pulaalaarsinnaagavit juullisiorluarisilu. Qujanaq ilissilu. Naggasiutigissavagut erinarsoqatigiit Noqarteq. Sisimiut TV-ata lokalimi aallakaatitsisarnera pingasunngornikkut pisartoq maannakkut ualikkut pingasunut aallartittagarput uani decembarip ingerlanerani. Ukioq manna kingulliugallarpoq. Ukiortaareersimalerpat januaari qiteqqukkiartorpat januaari 14-ianni aallakaatitsisarnerput aallarteqqissavarput. Aallartinnerit taakku siulliit marluk immiuteriigaasarumaarput ualikkullu pingasunngornikkut pingasuninngaanniit aallartittarumaarlutik. Toqqaannartarnigut januaarip naajartornerani taakku ingerlateqqittalerumaarpagut. Sisimiut TV-aninngaanniit tamassi juullisiorluarnissassinnik kissaallusi ukiumullu nutaamut iserluarnissassinnik kissaallusi qutsavigaassi isiginnaartarnasi. Unnussiorluarisi. Nersorlarput tussiarluta qujanarluta. Kristusia annaasisussarput. Guutimik tunissutavutit kunngiusutut. Halleluja, halleluja. Ullumi inuuvoq Jiisusi Guutip ernera. Aallakaatitamut aningaasaleeqataavoq Eqqumiitsuliornermut Aningaasaateqarfik. Hallo, Ingrid. Hallo, Rinke. Kukku takinngooravit? Uanga aamma ilitta takinersinnaavunga haalunni. Ilinnilluunniit takinerulerpunga. Aa, assaapajuk. Ingrid, suniartugut una? Tassa KNI sinnerlugu Sisimiullu Kommuniat aaqqissuussigatta TV-kkut isiginnaarutikkut inuulluaqquserusulluta nunatsinnut tamanut. Aap. Taava unnuup ingerlanerani pulaartoqartassaagut. Aap. Taava aamma assileriikkanik utoqqarnut oqaluttuartitsiarluta. Aappi. Taavalu aamma nipilersortoqassaaq usi. Aha. Pulaartussagut pissangaartorujorujussuupput. Taava immaqa pulaartussarput siulleq isertiinnartuugutsigu ilaa. Ja. Unnummullu pulaartussatta siullersaat tassa Pilersuisup pisortaa Gerhard Petersen Ingerip apersussavaa. Ilaa. Aap. Gerhard Petersen, tikilluarit. Qujanaq. KNI timersornerlu qanoruna isillugu isumassarsiarisimagissi? Tassa immaqa aallartippoq annerusumik uani siorna KGH-toqaq KNI-lu 225-liimmat. Tassani aaqqissuussisimavugut timersornerup iluani taavalu aamma minnerunngitsumik kulturip iluani. Tassanngaanniit ingerlasimavugut aaqqissuussinerit arlalippassuit ingerlallugit. Taavalu paasigatsigu ilaatigut sulisutta taava aamma minnerunngitsumik inuiaqatitta nuannarigaat. Taamaattumik suli inunngitsut ingerlatilersimavugut kulturimut tunnganerusoq aamma. Tassa ulluinnarni pisarpugut annertuunik sineriamminngaanniit qinnuteqaatinik assigiinngitsunik suliniuteqarnerminni kulturinut tunngassutinik assigiinngitsunik qinnuteqartartut, kisiannili tamaasa tapersersorsinnaasarsimanngilagut ilaatigut aningaasat atugassaagut killeqarmata tamakkununnga. Taannalu tunngavigalugu ilaatigut pisiniartarfipput assigiinngitsut isumaqatigiinniartarneranni akinassiinngitsunik. Tassani imannak isumaqatigiissuteqarfigisimavarput arlalissuit nioqqutissamik aalajangersimasumik pisigunik taava orialunnguit tassunga nakkassapput siunertamut pitsaasumut tassa timersornermut kulturimut tunngassutilinnik. Taannalu aallartissimavarput ukioq manna. Taamaalilluni ukioq manna tassa taamani aningaasat million affaat angusimavarput nuannersumik taamaalillutalu aamma agguataarsinnaanngorsimallugit. Neriuppugut aamma aappaagu 2001-imi taamannak angusaqarsinnaasalluta taamaalilluta aamma agguaaqqissinnaanissatsinnik. Tassa siunertaq ajunngitsut uagut tungitsinninngaanniit tapersersorniarsarisarpagut. Arlaannik aamma oqaasissaqalaarunnarpoq. Suu, tassa manna piffissaq iluatsillugu sulisorpassuagut KNI Pisiffimmi. Taavalu aamma Pilersuisumi KNI-milumi juullimi ukiortaasumik pilluaqqujumaarpakka. Minnerunngitsumik pisiniartartugut aamma tamaasa pilluaqqujumaarpakka. Qujanaq. Pulaartutsinnut siullermut qujavugut, Gerhard Petersen, qujanaq. Massakkut allarujussuarmut saassaagut, tassa immiutereernikuusarput qimussertartoq Mathias Ingemann takusarput. Mathias, qimussertarneq ilinnut qanoq pingaaruteqartigiva? Tassa ataatsimut oqaatigalugu uani pingaarutilerujussuuvoq qimussertarneq, aamma uanga ukiukkut inuuniutigigakku qimussertarneq. Tassa qimusserfinngoraangat aputaarnissaata tungaanut inuutissarsiutigaara qimussertarneq. Tassa imaalillugu februarip aallaqqaataata missaani tassa umimmanniarnermik inuutissarsiuteqartarpugut qimussimik pavani Kangerlussuup timaani. Taava taakku naammassigaangat tassa takornarissanik qimussiussineq aallartittarparput Sisimiuninngaanniit aallaaveqarluta Kangerlussuup tungaanut, taavalu aamma illuatungaani Kangerlussuarminngaanniit Sisimiut tungaanut. Taakku annertunerusumik takornarissanik suliarisarparput, taavalu qanittuni ulluinnarnik imaluunniit unnuinerit aamma ilannguttarlugit. Taamaattumik qimusserneq pingaarutilerujussuuvoq suli maani nunatsinni, Sisimiuniinnaanngitsoq, Sisimiuninngaanniit avannamut tamarmik allaanngitsumik nalunanngitsumik tamarmik pingaarutilerujussuuvoq. Qimmeqarniaraanni aammalu qimussertarniaraanni soorunami aamma atortussatigut isumaginissaannullu tamakku piffissat atortariaqartarput, qanoq suliassaatigisarpit? Ja, tassa soorunami assigiinngitsorujussuuvoq qimussertartuninngaanniit qimussertartuni, kisianni tassa ungajassuliartassagaanni pingaarutilerujussuuvoq atortut namminneq ilisimaaralugit sananissaat, tassami pingaarmat ninngusuunik imaluunniit eqqortumik sanasimanissaq, tassani namminneq aamma nunat timaani arlaannik aserortoqassagaluarpat namminneq suliassaammata, taamaattumik pingaarutilerujussuuvoq ilisimaarissallugit pisatta tamarmik ataasiukkaarlugit namminneq ilisimanissaat. Tassa umimmanniartarlutillu takornariartitsisarlutillu annertuutigut taamaalillutik qimusserneq inuussutissarsiutigaat, tamakkiisumik inuussutissarsiutigissallugu inuussutigineqarsinnaava? Tassami inuutigineqarsinnaavoq, tassami ukiukkut aamma aningaasaannaq eqqarsaatiginngikkaluarlugit namminneq tarnikkut qamuuna tunniussisarmat qimusserneq taamatut nunat timaaniinnermi, taamaattumik inummut peqqinnartorujussuuvoq kimuugaluartorluunniit taamatut qimussimik inuutissarsiuteqassalluni. Taama aamma tassami inuutissarsiutigineqarsinnaavoq ilungersuutigigaanni, piniagassat tamaasa atorluarlugit takornarissallu taamatut tamaasa ujartuilluni utaqqiinnarani inuutissarsiutigineqarsinnaavoq. Takornarianik angallassigaangavit takornariat qanoq misigisaqarusuttarpat? Tassa takornarissat eqqartussagaanni takornarissat assigiinngitsorujussuupput kisianni tassa qimussernerup iluani annertuumik amerlanerpaat unnuerusuttarput aamma tupermi ikinngitsut unnuinersartik misilikkusuttarpaat ukiukkut taamatut issileruttornerani. Tamakku immaqa tusaamasartakkatik nammineq timitalerniarlugit tassa tamakku misilikkusuttartorujussuugaat. Qanormi igisarpaat misilereeraangamik? Tassa aamma tupinnaanngitsumik nuannaarutigisartorujussuugaat nammineq timitalereeraangamikku taamatut tusaamasakkatik avataani takunngisaannakkatik qimmit taamatut angallatigalugit taavalu tupermi ikumasartuliinnarlugit taamatut sininneq misilereeraangamikku allaanngitsumik qamuuna puiugassarinngisaminik misigisaqartarput. Ilungersunarisarpaat tassami qummukajaat ammukajaat tamakku aamma ikisimaffiuinnarneq ajoramik soorlu qamutini ilaanni aamma niusariaqartarput immaqa pisulaartariaqartarlutik imaluunniit arpalaartariaqarlutik. Ja, tassa soorlu oqarasuaq takornarissat assigiinngitsorujussuupput, ilai misigisaqarusuttut inuusuttut uagutsitulli qummukajaakkut pisullutillu taavalu unnuilernermi tupertornermi allatigullu ikiukkumatusartorujussuupput taamaattumik tamakku nuannarisartorujussuugaat. Aamma ilaqarpoq kisianni niorusunngiivittartuni qummukajaakkulluunniit. Tassa kisianni tassa tamaasa taamatut akueriniartarpagut, inuit assigiinngissusaat aporfiginngivillugu akueriniartarpagut tamaani niorusunngitsut niussanngillat. Uku qimmit sungiussereernikuummata tamaani aqqutaani qimuttarfimminni taamaattumik niorusunngitsut niuniarput. Pulaartoqarpugut tassalu Nivissat. Qanoq ateqarpisi aallaqqaataanik? Uanga Katrine. Pipaluk. Maren Louise. Ata massakkut angalaarpusi ilaa. Taava illoqarfiit qassimmi taava tikereerpisigit? Illoqarfiit qulit tikereerpagut maannakkumut. Taava avannarpasinnerpaaq Ilulissat. Taava kujasinnerpaaq Nanortalik. Taavami aamma siunissami qanittumi pilersaaruteqarpisi? Poorskikkunni tikinnikuunngisakka tikinniarsarissavagut. Tassa qaaqqusisut amerlanermik. Taava tassa poorskikkunni tikinniarsarissavagut. Qilanaaleriissapput taakku tikitassasi immaqa. Ima angalaarnissinni taava qanormi taava misigisaqarpisi? Amerlaqaat, nuanneqaaq. Nuannersorpassuit. Tupinnaqaaq, qasseriarluta oqartarnerpugut tupinnaqaaq. Millionæria. Illoqarfiit tikitasi tamaasa tusarnaartitsivigisarpasi. Qasseriarlummi taava tusarnaartitsivisi? Katillugit 26. Tassa. Tamakkiisumik 26-eriarluta tusarnaartitsereerpugut. Taava tusarnaartorpassuusimassapput, qassimmi taava tusarnaartorinikuuisi massakkut tungaanut? 17.000 tassa missaani. Sineriak taakku angalaarfiit tamarmik. Meerarpassuit taava. Meeraannaanngillat ila. Inersimasut utoqqaallu. Taava atsiortitaasarpisi? Ja. Ila. Tamarmik tassa qinigartortarput. Taavami imaat aallartikkassili nuuteraliorsimavusi marluk ilaa. Ja. Taavalu tunisaqarsimaqaasi. Qassiuppami taava tunisasi nuuteqqat? Tamarmik immikkut 5000. 5000. Taava kuultinnanikuuvusi marloriarlusi. Takulaariartigit. Aajuna juullisiimmi. Naa. Meeqqat juulliat. Taava una meeqqat ukiut. Peqartorujussuuvoq kuulti. Kak. Kuultiiteqarpugut. Aa. Qangami taava erinarsoqatigiittalerpisi? Nivissaq qanga aallartippat? 99-imi. Aprilimi, ila, april. Tassami aprilimi immiussivugut. Kisianni juulimi saqqummerpoq 27 siulleq. Taava aappaa qanga saqqummerpa? Novembarip qeqqata missaani. Missaani. Taava sukkasoorujussuarmik una ingerlavoq. Kuultinnariaqatappoq. Erinarsorfigisinnaavisigit? Qaa. Ila, qaa. Qanoq ileerta? Aa, uanga nalunngisaqarpunga. Takusarnikuussavarsi immaqa fjernsynimi allami nissikkut qanormaa, Taama. Ilissi nalunngilisiuk? Uanga eqqaamavara. Ilissimi? Uanga tassa imatut. Katappapapating. Naa. Naallugu misillaara. Naallugu. Aa, qaa tamatta. Qarma. Misilikkiartigit. Naa, ja, en, to, tre. Katappapapuppa nakaalititeeq, nakaalitipulitila. Aarilaallarpissakka nallerpaat, en, to, tre, timmut aallakaarisa, qimaatunaasi. Juullermaat, qitikkiasut nissimaat, aqqutagut maleqqiarpagut, qimuttutta maleqqiarniarpagut, tuuttuaqqat epissiarlusi, kikkummi taava timmut siulliussasut, amakku kikkut utaqqilaartigut. Tikeqqanniu siulliunniunniarpatta tuuttuaqqat epissiarlusi. Nerrivitakigamik nissimaat perrittut, kaassimaqineramik ammaloqarat. Juullermaat qitissamarput nissimaat, aarittassaq agissatartussaq, tumerparpaat tamassasupput taasallit, qaarlortaatit suna ajortussaq. Uagut nissiaqqat qitikkiarpugut, ualu utaqqi heivatsiappilli, qiteqqanniu siulliunniunniarpatta nissiaqqat qitilikateqaat. Taama unnuarsuaq soorlumi sinnattoq meeraqatsuagassaq qilanaarnaqaaq. Juullermaat qitiffianni nissimaat unnuammat akornanikama qimuttutta ingerlatissavaatigut maanna tassa angerlalerpugut. Utimut taava kikkut siulliussasut tuttutikka assut uernalerpugut. Tikeqqanniu siulliunniunniarpatta tuuttuaqqat apulluartigut. Taava massakkut Matiaqqamut uteqqissaagut. Sisimiut eqqarsaatigalugu ukiup qanoq ilinerani qimusserfissaqqinnerpaajusarpa? Tassa massakkut decembari imaaliu massakkut kingusissukkut aallartippugut mannguumanermik taavalu massakkut tassa asuli qimusseraannarpugut, qanittumut qimmit asuli sungiusaannarlugit. Taava januaarimi kangiatungitsinni kangerlu sikoriarpat tassa ungajassuliarnialissaagut taavalu februaarip aallaqqaataani tassa Kangerlussuup timaanut umimmannialerluta. Taavalu maajimi unikkajuttarpugut, tassami apeqqutaalluni aput qimusserfik aakkaangat ajornarsigaangat tatsillu makku sikuit ajorsigaangat tassa unittariaqartarpugut. Nuannernerpaaffiani eqqaasaqassaguit tassami piffissaq qanoq ilinera piukkunnarnerpaasarpoq, soorlu oqaraanni pinngortitaq alianaatsoq kissalaalereersorlu tassami qimusserfigissagaanni. Ja, tassa marluk assigiinngitsut taakku nuannarisaarakka issileruttorfiani takornariaq misigisaqartinniassallugu, ukiuimmi angallallugu atisalerlugu kalaallit atisaanni amernik, tassanilu paasisarpaa aamma issikkaluamik qiianani angalaasinnaalluni eqqortunik atisaqaruni. Kisiannili aamma aappaatigut aprilimi tassa seqinersuaq qullaruttornerani atisalersorpallaanngikkaluarluni angalaneq takornarissani puinaatsoorujussuusarpoq. Qamutsini seqinnisaarlutik palersarusaarlutik nuannisartartorujussuupput aprilimi ingammik. Atisat eqqaariarakkit issilluartumik suut innersuussutiginerpaasarpisigit atisaqanuittut? Tassa takornarissat atisat atugavinnerusarpaat natsiit, natsiit amii, qalliit taavalu annoraat taavalu støvlersualerlugit canadamiut støvliinik taavalu aaqqaserlugit amminik. Taakku takornarissat atugavinnerusarpaat aamma maani qanittumi ulluni sivikitsuni angalasarmata taakku naammattarput atisat. Makkumi nammineq atisalersimallutik soorlu qimussiunneqarusuttut naammaginartumik atisalersimasarpat? Naamik, tassa amerlanerpaat atisai pitsaaneq ajorput aamma støvliinnaasarpulluunniit oquitsuararluarnik immaqa isumaqartarsimammat illoqarfimmiittut uinnassimaarsinnaasut isikkatik, kisianni taamaannginnami qimussersagaanni qamutini issiasariaqarami piffissaq annerpaaq atorlugu taamaattumik nillortiartarami isikka taamaattumik takornarissat angallatsinnagit oqaloqatigeqqaartarpagut tamakku isumasiorlugillu paaseqatigiilluta taamaalillunilu atisai taarsersorlugit eqqortunik. Takornarissat tassa qimussiunneqarumasarput, kisiannili aamma immaqa ilaatigut kalaaleqatigut qimusserumasassapput immaqa pingaartumik soorlu Kujataamiut eqqarsaatigalugit, naluara tassami taamaattoqarnersoq manna qimmeqarfik Sisimiut tassami qimmeqarfiummat kujammut killigalugu. Naammattuugaqartarpisi soorlu nunatsinni qimmeqarfiunngitsuninngaanniit qimusserumasartoqarnersoq? Suu, tassa taamaattoqartarpoq, soorlu Nuumminngaanniit arlalissuit aamma tamaanga Sisimiunut qimusseriartarput, aammami Nuummiinnaanngitsoq Kujataarmiut tassa nuannarisartorujussuugaat misilikkusullugulu aamma soorunami nunaminni qimmeqarmat aamma tusaamagamikku. Arlalissuit misilittarpaat qimusserneq aamma nuannarisartorujussuugaat. Qimmit ukua soorlu aasaanerani nakkutigilluassagaanni qanoq nakkutigisariaqartigippat, soorlu nerisittarneri allallu suliassarpassuusinnaasut taakkununnga tunngasut? Tassa aasakkut qimmit soorunami uumasukasaammata aamma allatulli nakkutigisariaqarput eqqortumik, imeqartuartittariaqarput taavalu soorunami nerisariaqarput. Tassa kisianni imeq pingaartorujussuuvoq kiattumi qimminut. Taamaattumik qimmit qanoq peqqissuussappata qiimmaarissut qimmit tatigisassat, taamaattumik aasaq ukioq naallugu iluamik paarisariaqarput. Tassanilu soorunami inuisa namminneq akisussaaffigaat qanoq qimmigikkusunnerlugit, taamaattumik pinngitsoorani iluamik paarisariaqarput. Aasaagaluarpat ukiugaluarpalluunniit. Soorunami aamma nerisassaqartinniarneri immaqa ilaatigut akikitsisinnaasassanngillat, soorlu nerisassat tungaatigut taava qanoq pilersorniartarpigit illit? Uanga tassa alasakkanik, alasartunik ilaqutaqarama alasakkanik qaleralinnik piffissaq annerpaaq nerisarput taavalu puisineqaanik taavalu ammassaat panertut. Taakkunannga akunnattooraangama angalagaangama soorlu Kangerlussuarmut uku KNI-mi pisiassat atortarpakka ilaanneeriarlunga. Tassa kisianni annertunertigut immaqa kalaaliminernik tassami nerisaqartinniartarpat. Suu, annerpaamik tassa pissaqartillunga nunatta pissarititaat atorniarnerusarpakka aamma isumaqartarama taakku tulluarnerpaasut Issittup qimmiinut. Inuiaqatigiit juullisiorluarnissaanut kissaatigiinnarpakka ukiortaamullu iserluarnissaanut. Aap, tassa Matiaqqamut qujavugut. Qimussertitsisartoq Mathias Ingemann qujaffigaarput. Ingeri, taava massakkut suniartugummi taava ilaa? Hej, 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 hej. Naamerluinnarluinnaqqissaaq uanga mininneqassanngilanga. Uanga ukiorpassuit alupaartaarnikuullunga taakku aamma makkua pissarsiarisarlugit. Isumaqassanngilasi naamerluinnaq. Ii. Uanga aamma aningaasaliineq pisariaqarpunga. Maasusooruna, hej. Ima. Aa, pernerillit. Tarisia, takkuu. Takkuummi uanga nuannarinnginngaangaarakku tassami ila. Tunioqaavisi, tunioqaavisi kikkut tamaasa timersortartut. Uanga aamma timersortarpunga. Qinnuteqaqqaartussaavutit. Sumut? KNI-mut. Tarisia, una sumiuna pissarsiat? Tassa Aasianni. Aasianni ukiorpaallu eqqaangiupput Aasianni alupaariartornikuugama uanga ernutara ilagalugu. Tassa ukiorpassuit alupaartarnikuuvunga ila. Tamassi sisoqaatikka uunga sannikarnikuupput tassami issuka ila imaassinikuugamik. Illaatiginnaga. Aap. Taava tassani eqqaalaarniarlugit ila. Tassami tilluuttarlungalu, paamittarlungalu, alupaartarama. Aasianniit oqaallarlanga. Alupaartaravit? Taama. Soo, ajunngikkassi. Tassa aana diplominnguara taanna uanga ilaanni sinittarpunga tulluusimaarussiisangaarakku. Tarisia, ima siornajuna susoqartoq? Sunikuusani ulikkaarpoq, suut aamma aperivit? Taava eqqarsaatigaara ima angalaannguatsiarassi aamma. Aa, tassa uannut puuguminaalluinnaqqissaartoq taanna. Puugorsinnaanngilara pissutigalugu. Tassa uira kingulleq ila. Kalisaaq. Tassanngaanniit alimmanga. Puunngisaannaassavara. Taanna arnarsuaq iviangilerujussuaq, upalilerujussuaq, erneq iivarsinnersuaq taanna. Taanna pigamiuk. Takuuk angalaqatigigatsigu tassami pivugut, tassa aappariinninnguarput, katinsimaninnguarput, ajunngilluinnaqqissaaraluarput tassa. Taannarsuaq ikigami ukulu nipilersortartut Lis Sørensenikkut makkua Kim Larsenip, taanna Kim Larsen qanikkaarsuaq. Aap. Tassa ilagalugu iiputtuteriasaarami tassami ajutiginningaarami. Kisianni uanga aamma ajutiginnilaarsinnaavara. Aa, uannuunngitsoq. Soraarutta, soraarui sussavit. Illit paasissanngilat. Ima. Qaa, illit una maanga pulaartutit, oqariartuuteqartutit-una aamma illit. Uanga tamaanga naammagittaalluartumik mininneqartuaannarsinnaannginnama. Qinnuteqaqqaartussaavutinngooq. Aa, oqarfigilaartarniarsigami allakkanik. Aa, illaatigippajunnaga. Taava aappaagumut aamma agguaqqittussaavugut. Illit qanoq kissaatigissagaluarpiuk aappaagu? Takuuk uanga tassa kissaatiginerpaarpaasara una ilaa. Kulturikkut ingerlatsisarneq, kulturskibitaartariaqaraluarpugut uagut, makkua imaattut kulturimut attuumassusilerujussuit atortagassaanik, tassa angalaarlutik ilaa, tassa taanna aamma pilersinneqartariaqarpoq. Takuuk. Assorsuaq maqaasinarpallaaqaaq Kalaallit Nunaanni. Tamanna eqqarsaatigissavarput. Eqqarsaatissilluartorujussuugatsigu, qujanarujussuaq taassuminnga. Qujanassusia, tassami aammami nipangersimaannarsinnaannginnama taamatut. Ajattarnagumi taamarsuaq. Ajutiginnittarpit tassa taamatut? Mamassaq. Uanga una piga. Ai. Tarisiamut qujarujussuarpugut. Taavalu massakkut aamma utoqqarnut allanut nuulaarallarta. Tassa oqaluttuartussaq Aaninnguaq Johansen. Qangaanerusoq kalaallit juullisiortarnerat maannakkut utoqqartatta eqqaamasaqarfigilluarpaat. Taamanikkut juullip qalliartortarnera nalliussineqartarneralu ullumikkornit allaanerulluinnarnera utoqqaat nuannersumik eqqaamasaqarfigaat. Juulliaqqallu ullaava puigunaalluinnartuusarsimavoq. Tassa ila itertarpatigut tusarnaarniaratta silatangiaalerput. Tusarnaarutta, tusarnaarutta qimaguttullu uanga qaatuppunga ila ataataga silatangiaasunik akunniliisartoq. Soorlu atuarluni. Atuareerpat, piareerpat aamma silatangiaasut appeqqikkaangamik nuannertasusia sisaqanngilaq. Taava iserunik illunut Meeqqanut allaat tamaasa pilluaqqusaqattaarlugit. Eqittarlugit. Anissapput. Illup naavillugit, illunngujammami taamanikkut arlaqannginnami. Illup naallugit. Naammassigunikkit naalagiareerpata tassa utoqqaat kaffillerlutik qaasaqattaarullutik. Qaaqqusisaqattaarlutik nuannersartorujuugami meeraalluni juulleriartortillugu. Puigorneq ajorpara aamma uanga ataasiarlunga. Tassa aamma uagut niuagut peroriartorata juullip tungaanut siku ajornarsisarami. Sila qallunniarfigissallugu juulliliani. Soorlu uagut taasartakkatsinni juulliliartut pisiniaalukkiartorlutik. Taava Akunnaamut ingerlanngikkuni Ikamiunut qimussimi nunaannakkut ungasiartukasiummat aamma soorunami ulloq arlerlugu mulusarput. Ilaanni aqagukkut, ilaanni aqaguagukkut sila ajortinnagu takkuttaaq. Uuma akitsinnut pippata Sarfannguanut, Sarfannguit aamma taakku aatsaat umiatsiaarluni ikaagassaagami. Ikaalerunik umiatsiannguamik tassuuna sarfakasiatigut illoqarfinnguanut. Uuma timiusat taakkua qernertut agguutinik taasartakkagut. Pissarsiasimallutik suasoorujussuillu mamassusia nuannaarusaassusia tupinnarput. Taama uagut peroriartortut. Tamakkununnga mamartunik takunikuunngilagut taamaallaat taakku uagut meeraanitta nalaani paarnarsuit, paarnarsuit taasartut immaqa taakku mamakujuupput uagut nalitsinni. Taava taamaaleriarsinnarlugit. Tassa juullisiutigisarpagut ullaaralaaralaaralaannguaq ullaakkut juulliaqqami agguaatini agguarluni ullaakkut uagut meeraalluta arlaqaratta ilaqutariiulluta illumi ataatsimik. Taava kinaani equngasorsiorniassuaq timiusamik equngaartumik uunnerluttumik. Naalannginnerusarmatagooq meeqqat equngasuni agguaatilliummat taamaattut torusunnanngi, taamaattumik pinnalluni qiasunngunartorujussuaq naalanngerusunngikkaluaq. Nuannertaqaaq taamanna meeraalluni. Uanga eqqaamasalerujussuugaluarpara kisianni massakkut puiutunermut aamma. Ima. Peroriartornitsinni. Pissarsuit qeqqaniinnata aamma ullut sapaat nallertaratsigu peqqilluta nuannaarnersuaq kisiat atorlugu. Meeraalluta puigorneq ajorpara uanga qatanngutigiikkatta marluinnaviulluta. Taanna aqqaluara unnukkut pulaaqattaarniarluta juulliaqqami pappialannguit orsumik tanillugit naneruarfigisaratsigit. Qisunnguanik qerattaqquseeriarlugit pappialannguit nipitillugit. Iluamik naneruuteeraangat ikuallattoorluni ajortorujorujorujo. Ikuallattooraanni kisianni nungullugu naa avaama. Tassalu aamma allamik pappiliarnaligiikkaanni orsumik tanillugu ilaliama qaamaqqusisimik puisorsuanik taneriarlugu taanna pappi. Ja, nuanneraluaannarpoq. Aninnguaq Johansenimut qujavugut. Taava massakkut studiami pulaartoqassaagut. Ingrid. Qujanaq. Takanna. Lars Rask Skifte, Arctic Circle Race-imi illit aaqqissueqataasartutut ilisimaneqarluartuuvutit. Arctic Circle Race aaqqissugaanera oqaluttuarilaarsinnaaviuk? Siullermik tassa aaqqissugaavoq nammineq kajumissutsiit tunngavigalugit ikiuuttut, ataasiakkaat toqqarlugit ikiortisiarisimavagut. Taavalu taakku tunngavigalugit pilersaarusiataanut ingerlassimallugu. Kisianni tassa ukiut tallimassaanut ingerlanitsinni allanngusarsimavarput pissutigalugu tassa piumasaqaatit aamma annertusiartorsimammata. Taamaattumik aamma aqunneqarnera nutartertariaqarsimavarput. Soorlu taareernertut nammineq kajumissutsiminnut tunngavillit tassani nutarterinitsinni saqqummitinniarsimavagut. Taavalu ikiortit taakku sinniisoqartarput aammalu assigiinngitsunik suliassani aqutsisuunerit aamma taakku sinniisulerneqarput. Taavali Arctic Circle Race-imut soqutigisaqarlutik ingerlatsiviit taakku aamma sinniisoqartippagut. Immikkullu taasinnaavakka soorlu Kalaallit Nunaanni sisorartartut kattuffiat sinniisoqarpoq. Aammalu aaqqissueqaterput annertuumik maani Sisimiut Kommuniat. Aammalu nunatsinni takornariartiteqartigiiffik Greenland Turisme tassani ussassaarinermi suleqatigivarput. Aammalu maani niuertut, Sisimiuni niuertut peqatigiiffiat suleqatigalugu taakku aamma sinniisoqarput. Taavalu aningaasanik tapersersuisut nalinginnaasut taakku aamma sinniisoqartitaapput. Kiisalu minnerunngitsumik aningaasaliisunik annerpaajusoq Royal Arctic Line taanna ukiuni kingullerni pingasuni aningaasaliisartunik pingaarnertut aamma taanna sinniisoqarpoq. Taamaalilluni taakku sinniisut 15-iupput. Taakkulu iluminni siulersuisut toqqarpaat, taakku siulersuisut arfiniliutinneqarput. Taavalu ulluinnarni ingerlatsiussani inuit pingasut toqqarneqarlutik, taakkulu tassa nammineq kajumissutsiminnik ingerlatsisuninngaanniit ittuusuninngiusut taakkunani toqqarneqarlutik inuit pingasut ulluinnarni aqutsisuupput, siulersuisut sinnerlugit, sinniisullu sinnerlugit. Laarseeraq aamma Arctic Circle Race-imut tunngatillugu allamik aamma aaqqissuussaqarpusi? Tassa taamaappoq. Pilersaarutit imaannaanngivipput. Tassa Arctic Circle Race inerisarniarsarivarput. Piffissamilu qanittumi angorusutatta ilagivaat soorunami amerlanerusunik nunaninngaanniit assigiinngitsunik peqataasoqartalernissaa Arctic Circle Race-itsinitta siulia imaluunniit kingornatigut aamma pisussanik. Kisianni aamma pilersaaruteqarpugut qangali angorusuttarsimasarput tassa qanoruna ililluta tamakku inersimasut saniatigut meeqqat inuusuttuaqqallu aamma qanoq ililluta kalluussinnaassavagut. Taamaattumik suleqatissarsiorsimavugut aaqqissuisoqarfitsinninngaanniit kinalu pitsaanerusinnaanngila suleqatigiissallugu maani sisorartartut kattuffianni, maani sisorartartut peqatigiiffiat SSP arpattartut suleqatigiissallugit. Taamaattumik pilersaarusioqatigiissimavugut meeqqat siullermik illoqarfitsinni Arctic Circle Race-eqarnerata nalaani ulluni marlunni aamma arpatsinniarlugit. Taallugu Arctic Circle Race-eraq, tassa Mini Arctic Circle Race. Taakkununnga aamma tapiliullugit inuusuttut tassa meeqqat tullii angussinnaanngitsut ullumikkut peqataasinnaanngitsut takinerumaamut, meeqqanik takinerumaamut inuusuttuaqqat 13-ininngaanniit 17 ukiullit aamma peqataatinniarlugit. Taamaattoq takorloorutitsinni siunertaavoq tassa meeqqaminngaanniit peqataatitsilluta aallartikkutta. Taava tullissaani inuusuttuunermini aamma qularissanngilarput aamma peqataarusunnissaa. Aamma taamaaginnassanngilaq, soorunami aamma taamatut misileereersup aamma qularnanngitsumik aamma misilikkusussavaa Arctic Circle Race-imut peqataaniarnissaminut. Nunarput sinnerlugu peqataassalluni. Nukippassuit atorneqartarput maani Sisimiuni nammineq kajumissutsiminnik tunngaveqarluni ikiuuttunik. Taamaattumik sorlaqarnerusumik imaluunniit aamma kimeqarnerusumik suliap inerisarnissaa tassuuna tunaartaraarput meeqqat inuusuttuaqqallu. Neriuppugut tassa aningaasatigut tapersersorneqarluassagutta 2001-imi ukiuni tallimaliinissatsinni piviusunngortissinnaassallugu. Ataatsinik bamseersuarnillu nilliasartunik. Tingilingiling, tingilingiling, aputit nakkaasut ulloriaasapput. Soorlumi orpimmut pinnersaatissaq, juullimi qanillimmat qiimanarseqaaq. Tunissutisiassallu pissanganaqaat. Nissimannguaq naalattuvunga, qimuttuitsuaqqanik paajulaariga, nukartaralumi qimmiaqqami, najagalumi sukutsinik paajulaariuk. Massakkullu pulaartorissavarput Merete Claessen, Arctic Circle Race-imi illit aamma arpaqataasarputit. Suu. Pingasoriarlunga ilaanikuuvunga. Tassa tallimassaat ukiup tulliani ila ingerlanneqartussaassaaq. Suu, taava uanga sisamariarlunga ilaassuunga. Qanoq ippammitaami taamatut unammeqataasarluni? Nuannertorujussuuvoq aamma pissarsinartorujussuuvoq timikkut tarnikkullu. Assigiinngitsorpassuarnik pissarsinarpoq aamma imminut tatiginerulernermut taanna iluaqutaavoq. Qassit kilometeriua taanna arpaffiusartoq? 160 kilometeriuvoq, ulloq siulleq 56 kilometeri, ulloq aappassaanilu 48 kilometeri, taava ullut pingajussaanni 56 kilometeri. Kisianni tassunga eqqaalaassuara ulloq siulleq pikkunarnerpaajusarami. Taavalu qummukajaqangaatsiarluni, ammukajavilu ila aamma takingaatsiartarlutik nukkiornangaatsiartaramik. Taava ulloq taanna uanga pikkunarnertut ukiuni taakkunani ilaaffigisakka nalilertarpakka. Taava taanna naammassisinnaagaanni ulloq taava sinneri tassa sapernarunnaartarput. Taamatut ingerlaarnissinni suut misigisaqarfigisarpisigit ilaatigummi imatut silagittuaannartuusinnaanaviannginnami? Siullermik takkuteqqaartarpoq soorlu qasulilernermi. Taava aamma killissaq takkuttarami pisinnaasaq. Kisianni ingerlaarnermi soorlu imerfinnut apuukkaanni, apuutilerluniluunniit inuit nuiinnarlugit tamakku ikiuuttut. Nilliasarami nuannertorujussuuvoq, aamma qanorluunniit qasulertigigaluarluni imaluunniit arlaatigut soorunalumi qasulernerup kingornatigut anniaateerarpassuit aamma takkussuuttaramik. Taava tamakku eqqarsaatigiunnaartarpagut, taakkua imertitsisut nuannertarnermut tikillugit. Taava suna tamaat puigorlugu, kaffisoriarluta imaluunniit arlaannik imigassaasinnaasunik poortutoriarluta sukkulaallu assigiinngitsunik inoroqsaarfigisarpaatigut. Taava aallaqqittarpugut soorlu nukissanik nutaanik tigusilluta. Taava aamma aallaleraangatta soorlu ingerlalluaqqulluta kissaattarpaatigut. Nuannertartorujussuupput nuillugit. Taava aamma soorunalimi aamma aqqutaani ilaanni eqqarsaaterpassuit takkussuuttarput assigiinngitsut. Ulluinnarni eqqarsaatigineq ajukkagut, qaffakaasarput. Soorlu meeraanermi pisimasut assigiinngitsut. Soorluluunniit aatsaannguaq pisimasut oqaatsilluunniit assigiinngitsorpassuit saqqummeraalertarput. Taava aamma silarluttorujussuarmik misiginikuuara. Tassani nalorninartorsiornarpoq qanoq iliussanerluni. Kisianni inuit ilaat isumaqartarput unammisugut ilaa uatsinnut unammilluta ilaanni ingerlaartartut. Kisianni taamanna ingerlaarnermi aamma ikioqatigiittarput. Soorlu naapikkaangatsigit ilaat qeritissimanersulluunniit, qerussorsimanersut kiinnamikkut ilaanni misissortarpugut, sualupput Europamiut. Issimut sungiussisimanngitsut. Taava aamma silarlertillugu immaqa qimangaannaveersaartarpugut. Taamani silarlussuallarmat ukiut marluk qaangiupput. Ukiut pingasut qaangiupput. Ataatsimoortorsuulluta ingerlasaqattaarpugut. Taava uagut kalaallit ataatsimoorniarsarisorujussuusugut malugaara. Makku Europamiut imminnuinnaq immaqa eqqarsaatigipajaarunarlutik ilaat qimagaapput. Taavalu illuaqqani soorlu uninngariarsinnarluta. Taava aamma ajornerpaaffiani ataatsimoorninngortarluta ingerlasarpugut. Taava sumiiffissilluta paasigaangatsigu tassa ingerlaqqinniarsariinnartarluta. Aamma taanna imminut ajugaaniarsariffiginermut tunniutiinnannginnermut ilinniutaavoq. Aamma taassuma kingorna uanga misigisarpara uannut aamma tatiginerulerlunga. Taava silarluttorsuullunimi taamanikkut ila ersittuerullunilu pisarsimasut. Suu, taakkua napasortat kisiisa qimannaveersaarlugit. Taava aamma imannak toqqissisimalinngilara aqqutaani kisianni paasigatsigu sumiilluta, sumiiffissilluta. Taava tassa imaattoq aalajangerpugut apuunniarluta. Taavalu aamma taanna naammassillutigu. Nuannertorujussuuvoq aamma silarlukkaluarisoq naammassillugu. Merita, qujanarsuaq aamma illit peqataasinnaagavit. Qangaanerusoq juulli qanilliartortillugu qallunniat nunaqarfinniit asimioqarfinniillu tikeralersarnerat juullilerneranut aamma ilisarnaataasarsimapput. Taamanikkullu aatsaat juulli nalliulluinnaraangat meeqqanit malugineqalertarsimavoq. Tassa uagut maani peroriartortugut taamanikkut eqqaamigut, eqqaamioqaratta taamani imeqarfiit taasagaanik arlaliugamik. Tassa nalliuttup nalaani taamanikkut ukiorartartorsuugami taamani tassa sikunniartartorsuullunilu. Tassa kisianni ilimagineqartarpagut nalliuttoq juulli qanilligaangat qallunniarnissaat ilimanarsimasarpoq. Taamaalillunilu tassa ukiaq ilarsua tamaanga takkussimanngitsoq eqqaamigut ilaanni ilaqutariitigalutik tamaanga tikikkaagamik nuannertaqisumiaraalluni. Tassa aamma taamanikkut makkuninnga kalaaliminnguanik nassartaramik. Soorlu ammassakkunni saarullinnik nipalertunnguanik tikiussiffigisaramiksigut nalliuttuni allatutissatsinnik. Ilamiaraalluni taamanikkut nuannertaqaat eqqaamigut taavalu aamma qanoq innerit tusarlugit. Taavalu ilaannikkut aamma ilagippallaartarsuuneq ajorluni. Ilaanni tassa silarlussuaq anorersuaq ilimanangeruttortoq tassa qaannamikku tikittoqarpoq qallunniartunngooq tassa. Soorunami ilaqutariinni tassa tamakku isaasarput. Tassa ilaqutaasartut pinnisaminnik tamaaniinneratik ajunngitsumik piniartarpaat. Tassalu taamanikkut qajaannannguaq anginerusumik taamani qajaq. Inersulartaqaat ilaanni tassa aallaleraangamik silarlukkaluaqisoq. Tassa qaannaminnut tamakku nasasasatik pisiatik tigumminnut mangussorlugit tassa taasarpaat. Aamma taulangitsup tassa tamakku qimataasa tikinnissaat qallunaarnitsunnguit nassaartut tikinnissaat taamanikkut aamma nunanngitsumik qilanaariarsimasaqaat, tassa taamanikkut taamatut alluutsut ornittarpagut, tassalu alluutsullu aagaat pingaartumik juullimi. Ullaaralaarli allatanngiarpalaarneq. Ila taamanikkut massakkut aqquserulaanarikkallarmata apisarnerani aput qallaqattaarluni apisaqattaarnerani qeqarpaluk taamanikkut erseqqattaqigami. Tassa pingaartumik taama alluutsunik kamittaarsimariarlutik. Suli ungasiarsuarmillutik qeqarpaluk erseragamik tassa nunarneq ajorput iseriartortoqartoq. Tassa taamanikkut tamakku ullut atorpugut meeraqatitsinni nuannertaqaaq. Toqqortuillaqqissimasussimi siulliit ilumut nunguutsereerasuiniarlugit juullikkunni saqqummersiterigaangamik tupinnaqateqanngillat. Meeraagut tassa uagut suna tamarmi toqqortaasarami tamakku alluutsuup tunngaviit tamakkua. Tassa isumaqarluta qanorsuarli suna taama nungureersimasoq. Eqqussuilinnguaraangamik ilaanni ilimaginngilluinnarluta qanorsuarli nungureerlugu tassa eqqutissavaat. Takutissavaat alluutsunik suuteqarlutik. Pingaartumik meeraallugit avanikkut. Tassa meeqqat juulli qilanaasartorujussuugatsigu tamattami meeraanikuugatta. Aamma angajoqqaat nalunaanngitsumik tassa taanna aamma pingaartittaramikku meeqqat nuannaartinniartaramikku alluutsuleraangat. Tassa atisartaarnissaq qularnanngilaq ajorput taamanikkut. Taanna atisartaarnissaq. Taamanikkut aamma kamittaaraangatta tassa tutanik atisartaaraangatta taamanikkut arsaq maanngaanniit inneqajuitsuusaramik kissarsuutit arsai. Tassa illuuttut qaqqaguppat unnuammat arsaisimasut iluarsillugit. Aqaguani ullaakkut inuk kamittaarluni anillakkuni silamut arsanut. Ujuissut taamaalillutik tassa quasarunnaarsaraa taamaalillutik. Taamanikkut arsaalluunniit inneqarneq ajorput tamarmik iluatigineqartarput, atorfissaqartinneqartarput. Massakkullu tikilluaqqussavarput Camilla Jensen. Tikilluarit. Qujanaq. Camilla, sunaana tigummiarit? Siakkeq KNI-p tunissutaapat 98-imut Sisimiuni nerrivimmut arsaartartut pissaat 10.000 kronimik nalilik. Takuuk, qujatippagut. Camilla, illit assammik arsartartunut ilaagutit ilaa? Aap. Oqaluttuarilaanngualaaruk taakkua pillugit. Tassa qanga ukiut marluk qaangiupput iluamik aatsaat aallartikkatta tassami pimoorunnerullugu. Ja, angalasinnaalluta Panamerikansk Mesterskabinut ilaasinnaalluta. Tassa taanna Panamerikansk Mesterskabi VM-imut anguniunnermut aamma ilaaneruvoq. Taava tassa 98-imi. 99-imi siullermik Argentinamiippugut, taava ukioq manna 2000-imi upernaaq Brasiliamiilluta. Assa. Naa qangaava ukiaq. Ja. Aqqutingaatsiarsuaq. Ilaana tassa tamatigut 10 timer sinnerlugit timmisartortarpugut. Siniffeqanngilarmi timmisartoq ilaa? Ilaana naamerluinnaq tassa timmisartut nalinginnaasut makku issiavigisartagaat tassani sininniarsarisarpugut. Camilla, taamatut unammisartuulluni qanoq ippa? Qanoq suliaqarnartigiva? Piffissarujussuaq atortariaqarpoq, qanoq tassami ullut angusaqarluassagaanni ullut tamaasa imaluunniit ullut tamangajaasa trænertariaqarpugut nukkissarnerillu konditionigissarnerit tassa qasujaallisarnerit hallimilu trænernerit arsalerilluni. Pisariaqartorujussuuvoq trænernissaq taava ilaquttani piffissaqarpallaarneq ajorpugut ullut tamaasa trænertassagutta. Taamatummi aamma taava angalanissassinnut ila piareersarnissinni ataatsimoortassagunarsiuk sineriak tamakkerlugumi ila, tamakkua arsaqatigisartakkatit aamma sineriammi tamaniipput. Tassa Nuummi Danmarkimilu sungiusariartarpugut unammisaqattaarluta klubbinut allanut. Tassa katersuukkaangatta immitsinnut ilinniarnerunissarput pinerusarparput. Tassa akuttusarnermik naapittarninnguagut taakkua. Taama. Tassa aningaasanimmi pissarsiortarnissinnut qanoq iliortarpisi taava tamakkununnga? Taakkua GHF-ip isumaginerusarpai, GHF-iminngaanniit ulapputtunnguusarput aningaasassarsiorlutik. Nunarsuaq tamakkerlugu unammeqataanissassinnik tassani qanoq taava sungiusassamaarpisi? Tassa soorlu uanga eqqarsaatigalunga ukiuni nutaaminngaanniit aalajangerpunga ullut tamangajaasa, immaqa ullut tamaasa trænertalertussaavunga, hallimi ajoraluartumik sapaatip akunnera marloriaannarluta håndboldertaratta. Taanna ajoqutigilaarpaa, taava sinneri tassa nukkissartarfimmi ingerlattariaqartassavakka, soorunami sila kiatsinnerupput aamma arpanneq silami pisalerumaarpoq, taava tassa ullut tamapajaasa trænertalissaagut. Tassa isumaqatiginikuuvugut sukataarniarluta, holderput tassa nunatsinnut angerlartinnata, Brasiliaminngaanniit angerlakaatinnata isumaqatigiippugut trænerluarniarluta. Neriuppugut tamatta ingerlalluassasugut. Tassami naatsorsuutigivarput qaqugu januaarimi ataatsimoornissaq siulleq piumaartoq. Immaqa Danmarkimi Kalaallit Nunaanniluunniit susumiissanerpoq. Camilla, ingerlalluarnissassinnik kissaappassi. Qujanaq. Neriullutalu tamatta soorunalimi sinerissamiittugut angusaqarluarumaartusi, ingerlalluarniarisi tamassi. Qujan. SAK badmintonertartui Sisimiut meeqqat inuusuttuaqqallu Nuummut unammiartornissaannut aningaasanik qinnuteqarsimapput, taakkualu tunineqarput 20.000 kroner. Massakkullu allarujussuarmut saassaagunaasiit. Tassa utoqqaat oqaluttuartitagut nangissapput. Massakkullu oqaluttuassaaq Abigail Markussen. Qangaanerusoq juulleraangat taamanikkut meeraasunut puiunaatsut ilagaat utoqqartaasut sikatsitanik kaffiliortarnerat ullumikkutut kaffemaskiinat atugaanngikkallarmata. Tassa uanga qaangiuppugut aamma makku kaffisikattat. Sikatsitsisarallarmata eqqaamavara aannanga juulleriartortoq sikatsitsissuaqarami ilaanni itertaratta sikatarsunnimik aammami immikkut sikatsitsiveqannginnatta iggaveqaratalu taanna oqarpoq. Sikatarsunni annuaani asoortivinnguaqarami. Tassani aamma ilanngullugu eqqaaniarlugu ullaassaq sinissaarullunga iterama igalaakkut itsuariallarama qaammatingerujorujorujussuaq qiviarisunga taama qaqatungujualaannguarsi. Eqqaariasaalerpara meeraalluta. Tassami ataataqarata piniartuinnannguamik. Taamanikkut Sisimiorfimmiikkatta qajaannannguamillu angalallutik. Aallaraangatta qanga erninertannguarsi pisaqarsimassanersut. Imaluunniit pisaqarsimassannginnersut. Tassalu puisinnguamik pisaqarpat neqqaa orsualu nunaqqatigiit tamarmik inuussutissarisarami. Nuannertaqaaq taamani inuuneq aamma. Pingaartumik ullaakkut silatangiaanni appuppallakkaanni itersartilluta silatangiarpaluttoq. Kaffisorniaritsi. Tusarnaajutigaluni najortaalluinnaq nuanneqaaq. Aamma uanga meeraagallarama. Aana kaffi. Meeraalluni misigisat nuannersorpassuit puigorneqarsinnaanngillat. Asuluunniit uku tunnunnguit alianaagaarami sukkumungartunnguamillu. Tassa toqqortagut juullimut. Uagut meeraagallaratta isertuunneqangaaratta sunulluunniit aatsaat juulleraangat. Qujanarsuaq tassa takulissaaq. Suna tamaat takusarparput. Nuannersuaq. Ullaakkut itissaagut aviisilersoreersimasut. Suna tamarmi piariigaq, orpik piariigaq, ippassakkuummat sumisoqanngiinnartaratta. Aatsaammi taama iterfimmi nuannertigisumik tussiarpalaarsuaq, kaffisunnersuaq, naleqarneq ajorpoq. Utoqqasaanngortugut puigorsinnaanngilagut tamakkuullu. Nuannersuinnarnik meeraanitsinni misigisaqarnikuugatta tamatta utoqqaasugut massakkut. Neriuppugut aamma allamiittut ilannguagut peqqillutik aamma juullersuaq angujumaaraat. Aamma aatsitaateqaraluarpugut. Kina aatsitamik pissava? Uanga. Mamatta. Ui. Asulu kannunnguaq mamangaarami. Ui. Kaffinnguit aserortikkakka aamma ukiutoqalissuuvoq, ukiutoqqamik toqqorumaarpagut. Atannguaq aamma piniarneq akunnassippat aqqutissarput ajorsissuaq. Kaffinnguit oqarpallaaqaaq. Ui. Asulu, sukkunnguaq kakainannut. Massakkullu tikilluaqquarput Sisimiut borgmesteria Hermann Berthelsen. Qujanapilorujussuaq, isumaqarpunga taamatut aallakaatitassiornissinni torrallaarujussuartusi, taamatut KNI-p Sisimiullu kommuniata suleqatigiillutik sinerissamut Sisimiuninngaanniit juullimi pilluaqqussutaat isumaqarpunga nuannersoq, qaquguluunniit aamma siunissami taamatut ingerlatitseqqisoqarsinnaanissaa kissaatiginartorujussuuvoq. Naggataatigut aallakaatitassiornermi Sisimiuninngaanniit taamatut peqataasut tamaasa qutsavigissavakka minnerunngitsumillu sinerissatsinni tamassi juullimi pilluakutsooritsi. Qangaanerusoq juulleraangat nerisassat amerlanersaat kalaaliminiusarput. Juullilu suli qanilleqqajanngitsoq nerisassaajumaartut piniarneqalereertarput juullimi nerisaqarluarnissaq qulakkeerneqassammat. Taava taamanikkut uagut ima pissuseqarpugut ukiakkut juullileraangat ukiumi sarfanngualiartaratta sikunialeraarsoq, ilaanni tassa sarfannguanut pigaangatta assarnersuarmik assorparneq sapileraangat taava sikkuttoorutigittaratta. Ilaanni aatsaat juullikkut ukiutoqqallu akornanni saqqarluni puussinnaasarpugut tassa siku atussanngoraangat qimusserfissaanni kisianni suli. Taava taama uagut aamma misigisaqartarpugut taamanikkut. Kisianni nuannertaqaaq ajorsaateqanngilluinnartaratta tappavani suna tamaat pigisaramiuk ukiakkut ukiukkullu asumilumi. Saarullippassuit, aalisagarpassuit, aqissit, ukallit. Suna tamaat tassa ajorsaateqapalaarata tappavani juullisiortarpugut. Tassa sikullaraangat suli pisaarnerulersarput sikuilluni sikullaraangat. Sumut tamaanga aallarsinnaanngortaratta piniagassat aatsaallumi mamarunarnersiuinnarlugit. Tassa taamaattarpugut upernaakkut sikuernavillaraangami suli ajornerusarpoq. Seqernup aatsaat aakkaangamiuk siku aserortarami. Akornutaannaavinngortarami upernaakkut tassa maajip naallugu ilaatigut qaangerlugu aanera. Juuni aallartillugu allaat sikuusarami suli ajornerusarpoq. Issinnerukkaangami aatsaat angallamik sikumut avalassinnaanngortaratta taavalu unnukkut aatsaat qerinnarsigaangat ulorianarsorujussuaannarluta taamaattarami tappanna qanga. Kisianni massakkut tamakku tamarmik oqaluttuaannartutut. Qanga qangaagallarmat piniartut imaapput, tassa piniarneq ingerlattaramikku nuannertaqaaq juullilernerani piniartut aallagaagamik imarsuaq anorersuaq tamaat sapiannagu ingerlattaramikku. Taamaattumik qajannguaq una piniut tassa nammineq sanaavat piniarneq aalluttaramikku taamanikkut. Taamaattumik nuannertarpoq piniartoq pisaqarluni tikikkaangat, arnartatta pajuttaattarnerat nuannertarami illunut tamanut taanna tunniuttaramikku piniarnerup taassuma pisai. Taamaattumik nuannertarpoq piniarneq qanoq ittoq najorlugu. Una takusinnaavarsi piniartup taanna sakkua, kialuunniit sakkugisartagaa piniartup. Taamaattumik pisaqarluni kinaluunniit tikikkaangat una puisinnguaq. Una puisinnguaq. Taassuma pisarisarpaa tamatigullu nuannersumik kiguartissaqartarluni. Taamaattumik oqartarpugut taanna puisinnguaq piniartup pisaa, taakkua inoqutigiit, illoqatigiit aammalu nunaqqatigiit tamarmik ilagertarpaat, taamaattumik nuannertarpoq pisaqarluni tikittoqaraangat piniartoq taamaakkami nuannertaqaaq. Aap, tassa uagut maanngaanniit studiaminngaanniit naammassinialissaagut. Isiginnaartut tamassi qutsavigaassi, neriullutalu isiginnaarluarsimassasusi. Aamma pulaartugut qutsavigaagut. Taavalu aamma ilissi tamassi juullimi pilluaritsi. Ukiumullu nutaamut iserluarisi. Qujanaq. Qujanaq. Illoqarfinni coronamik tuniluuffiusuni qanermut assiaqutit atorneqartarnissaat ataasinngormamiit piumasaqaataalerpoq. Kisianni maani massakkumoorgallartoq kisitsisit takusinnaasavut malillugit tuniluuttoqanngikkallarpoq. Taamaammat neriuppugut killilersugaanngitsumik tamaani naalagiarsinnaassalluta juullikkunni. Piffissami kingullermi Sisimiuni tunillatsittoqartarsimanngilaq. Maanilu oqaluffimmi qanermut assiaquteqartarnissaq piumasaqaataanngikkallarpoq. Nalunaarfigineqarnikuunngilagut suli. Nalunaarfigineqaraangatta qanoq iliuuseqartarpugut. Nalunaarfigineqarnissarput utaqqiinnartarparput. Tassani maani Sisimiuni eqqarsaatigalugu tuniluuttoqalerpat soorunami aamma taakkua maleruaqqusat atuuttut malissavagut pisortat innersuussutaat. Oqaluffimmilu isersimasinnaasut killilersorneqarneri siusinnerusukkut maani aqqusaareersimavaat. Ukiut kingulliit misigereerpagut killilersuineq peqqutigalugu oqaluffimmi inuit ikittuarannguit kisimik naalagiartartut. Taamaammat neriunnarpoq massakkut inuit amerlasuut pisarnitsitut qangatut naalagiaqatigiikkumaarluta tamaani oqaluffitsinni. Palasit pisarnermittut juulleriartornerani amerlanerusunik naalagiartitsissapput. Paalup suleqataasalu pilersaarutigaat sapaatip akunnerata naalernerani uani nunaqarfinniissallutik. Arfininngorneq decembarip 11-ani Itillimukassaagut, taava Itillimi naalagiartitseriarluta Sarfannguani ingerlaqqilluta. Tassani Sarfannguani sapaammi naalagiartitsissaagut, taavalu ualikkut tamaasa Sisimiunut uteqqilluta. Sapaatiuppallu unnukkut Sisimiut oqaluffianni tusarnaartitsisoqassaaq. Ilagiit sinniisaasa aaqqissugaannik tusarnaartitsisoqartussaavoq juullimut. Sapaatip akunneratalu naanerata tullissaani Kangerlussuarmiinnissartik pilersaarutigaat. Tassa adventip sapaataasa sisamaat takorloorparput tappikani naalagiartitsinerit ingerlatissallutigit. Tassa decembarip 19-ianni tappikaniissaagut. Juullimi naalagiartitsinissat tulleriiaarneri juulliaqqami decembarip 24-ani aallartissapput. Nalunaaqutaq 11-ernut meeqqat naalagiassapput. Taava ataatsinut napparsimavimmi naalagiartoqartussaassaaq. Taavalu ualikkut sisamanut tamaani Sisimiut oqaluffianni naalagiaqatigiinneq, akiorissut, arnarsoqatigiinneq taanna ingerlatissallutigu. Decembarip 25-ani juullimi ullaakkut arfineq-pingasunut qulinullu naalagiartoqassaaq. Taavalu ulloqeqqanut qallunaatut tamaani Sisimiut oqaluffianni aamma naalagiartoqassaaq. Taavalu nalunaaqutaq 2-nut utoqqaat angerlarsimaffianni naalagiaqatigiittoqassaaq. Taavalu ualikkut sisamanut aamma tamaani Sisimiut oqaluffianni naalagiaqatigiittoqartussaassalluni. Decembarillu 26-ani qulinut nerliviliarnertalimmik naalagiartoqassaaq. Taavalu ataatsinut utoqqaat angerlarsimaffianni aamma nerliviliartoqartarluni. Taava ataatsinut aamma kuisitsitsinerit tamaani Sisimiut oqaluffianni ingerlatissavagut. Ukiutoqqami ualikkut sisamanut kiisalu ukiortaami qulinut pisarnertut aamma naalagiartoqassaaq. Tunillatsaaliuinissarli pissutigalugu allannguisoqassagaluarpat nalunaaruteqarumaarlutik Paalu oqarpoq. Tusagassiuutit assigiinngitsut aqqutigisinnaassavagut pinartoqassappat soorunami, pisarialimmik taamatut allanngortitsissagutta allatut ajornartumik. Palaseqarfik Facebookeqarpoq. Tassuuna aamma nalunaarutit ingerlattarpagut, taamaalilluta pilertornerusumik nunaqqatigut nalunaarutinik angusinnaasarpagut. Tassuuna Facebook massakkut atugaasorujussuummat taanna iluaqutigisarparput. Peqqinnermik aammalu juullip tipaatsunnartuanik kissaassagarpunga. Juullisiorluarnissassinnillu tamassi kissaallusi juullimi pilluaqqusereerluta tamanngaanniit. Organisti Christian Kreutzmann juulleriartornerani juullerneranilu akulikinnerulaartumik oqaluffimmi pattattuusarpoq. Nalliuttorsuit nalaani ullormut arlaleriarsinnaaneq sungiusimareerakku taanna imatorsuaq ajappiginngilara. Sisimiuni organistit marluupput nunaqarfinnullu aamma pattattuiartortarlutik. Assersuutigiinnarlugu nunaqarfinnut angalanermi ippassaani ingerlanneqartumi uanga nunaqarfiliarpunga taava suleqatiga maani suliinnarluni. Aamma aqaguagunnguaq Kangerlussualiassaagut qinnguanut aamma taamatorluinnaq uanga tappavani sulissaanga taava suleqatiga maani sulissaaq. 1992-imi. Kristian 1992-imi decembariugaa Maniitsumi organistitut sulileqqaarsimavoq. 1993-imilu organistinngorniat ilinniarfianni ilinnialerpoq 1996-imilu naammassilluni. Taava tassa Maniitsumiilluta taamanikkut organistitut naammassivunga. Allarpassuit assigalugit Kristian meeraanermini nuannaartorisaqarsimavoq. Akkapput Ukiorparujussuit pattattuugami. Taanna assut nuannaartorusaarakku meeraallunga. Tassa taanna immaqa aallarniutaasimavoq taamatut soqutiginnilerninni. Akkaava taamani ungdomsskolemi nuutersornermik ilinniartitsisarsimavoq, Kaistiaallu apersortereerluni Akkani ilinniartitsisoq peqataaffigiartorsimavaa. Sunaaffa tupatseerujussuarlugu Kaistiaanngooq tamakkuninnga soqutigisaqalaarani takkummat ilimaginngivillugu. Taava tassa sunaaffa paarlatsigisalerumaarami. Joo. Uannut aamma tupannalaakujulluni sukkasoorujussuarmik ilikkarulertorakkit nuutit. Organistiunermi saniatigut erinarsoqatigiinnik aqutsineq Kaistiaap siornatigut ingerlassimavaa, soqutigisaminulli allanut piffissaqarnerorusulluni unitsikkallarsimallugu. Allarparujussuit aamma takkussuuttarami ilisinerit, katititsinerit, ilaanni weekendi ilannguteriaraangat friarfeerutaasalluta sulisarnagut taakku aamma malunnartarnermik. Pingaartumik angalaaleritulluunniit taama, pingaartumik qaammartaalersilluni soorunami kiffaanngissuseqalaarluni angalanissaq eqqaaqqajaanarsisarpoq. Stativiluunniit iluamik arraa kiisa qamiteriarparput. Naa, toorja. Oqaluffiup pattagiaa Kaistiaap sungiusimalluarpaa, katillugimmi akunnerpassuarni atugarisarsimavaa. Una 1978-imi allaqqavoq Markussen Usunnamillu meqqeqarluni. Kisianni nipaa aalajaatsorujussuartut oqaatigineqarsinnaavoq. Soorlu maluginiartagaa aamma innuttaasut ukua atorpalunneqartarneri assorsuaq nipigequtaasarami ukua. Qatituuni taaneqartartut. Nuannequtaasorujussuupput atorlugit. Ukioq manna juulli, juullini allani allaanerussangatippiuk? Aap, allaanerussaaq. Qanormita? Naalagiarutta, naalagiat ikinnerussapput. Allaanerujussuussaaq uannut eqqarsaatigissaguma meeqqakka tamarmik Nuummiikkamik ernguttakkalu. Soorlu naalagiarsinnaaneri killeqarput, inuit ataatsimoorsinnaaneri killeqarput, massakkullu Danmarkimi taama amerlatigisut coronamik tunillatseqqasut nunatsinnut apuussinnaanera taanna annilaanganalaarami. Immitsinnut paariniarluta angerlarsimanerit ikinngutit nalunngisallu ilaquttallu amerlanerusaartinnissaannut killilerneri, killilernissaat aamma malunnassaaq. Imatut allaanerugaassanngilaq. Panikkukka ernutakkalu najussagakkit. Juullimi ileqquusartut tamakku allaanerussanngatippigit? Naa, allaanerugaarnavianngillat uatsinnut. Taamatut juullerujussuuvugut pisarnitsitut. Tussiaqattaarnermi peqataasarninni ukioq manna malugivakka, naalagiakinnerusoq, inukinnerusoq, julekoncertimi isertut killilerlugit liverlutik. Soorunalimi ilaqutariinnut allanut immaqa allaanerussapput, uagutsinnut malunniutaavallaassagunanngikkaluarluni. Ukua annertuumik katersuussitsinerit, soorunami angerlarsimaffiup avataani allaanerussapput. Coronaqarnera pissutigalugu ernumassuteqarpit? Soorunalimi ernumanarpoq ingammik, inunnik sullissisuulluni, taamaammat taannartaa ernumanalaarsinnaavoq. Naak massakkut sullissigaangatta assiaqutaqaraluartoq. Puujuumisutut ipparput, qallunaanut kisianni eqqaassanngikkaanni tamakku. Mianersornarnerorpalukkamik tikeraartullu. Ukua sanngiittartagut, imaluunniit uanga eqqugaasinnaanerput soorunami ernumassutigivara. Taamaammat allat illersorniarlugit, minuinnaanngitsoq. Aamma Paarinissaat pingaaruteqarpoq. Tikeraartussanimmi allani imaluunniit aallartussanik nalunngisaqarpit? Tassa nalunngisaqarpunga tikittunik kisianni imatut qanillinavianngilagut uagut nammineerluta. Danmarkimeersut? Aap. Nalunngisaqarpunga aallartut. Sissueqqunaqaat. Nunatsinnut imaluunniit Danmarkimut? Danmarkimut aallartoqarpoq. Nammineerlunga aamma tikeraartussaqarpunga. Ila allaasorujussuuvoq aamma taanna mianersornarluni angalanerinnarluunniit ila taanna. Angalanerup nalaani tunillatsittoqarsimasinnaanera taanna eqqarsaatigalugu assut eqqarsarnartippara. Qallunaat Nunaanni tikeraartut kisianni taakku misissorluarneqareertarput aamma nakkutigineqarluartut taakku isumannaatsumik pineqarpalukkamik ernumanartoqartinngilara uanga. Juulli qanormita eqqaamassaviuk? Allaanerussap soorunami allaanerussutaa eqqaamanarumaarpoq. Killeqarnerussaaq. Ippinnassaaq. Inuppassuarnut allanut attuisussaavugut pinngitsoorani imatut qanimut pakkussisinnaaneq tamakkua peertussaassagamik qanoq atortussaannginnami. Allaasorujussuussaaq sutigut tamatigut naalagiarnerit, ilaqutserinerit soorlu aamma tamakku ila. Paniga ernutakkalu ningaannguaralu tamaasa najulerakkit puiunaattuussooq taanna. Juullisiorluarisi. Qujanaq ilissilu. Juullip qaammataa aallartiinnaqaaq. Illuni suliffeqarfinnilu tamani takuneqarsinnaapput ullorissat naneruuterpassuillu. Aammattaaq tamanit maluginiarneqarsinnaavoq inuit akornanni nuannaarneq juullimullu qilanaarneq pigineqartoq. Massakkut meerarpassuit maaniipput juullimullu qilanaarnerat takusinnaavara annertupiloorujussuusoq. Ilarpassuisa juullip oqariartuutaa tusareersimavaat ilaasali aatsaat juullimit tusartussaallugu. Neriuutigilluinnarparalu tassuuna angajoqqaaminnit tapersersorneqarluarumaartut. Ukioq manna juulimaanni ulapittorujussuuvoq. Taamaattumik unnuaq sianerfigaanga aperalungalu kommunip allaffissuani unnuisinnaanerluni. Soorunalumi akueraara juulimaanimi naaggaarneqarsinnaanngimmat. Aamma neriorsorpara Sisimiuni meeqqat naalattarnissaannik. Naalattunngooq tunissutissanik pajukkaangamigit nuannernerusarmat. Neriuutigilluinnarpara orpipput kusanartoq juullimi nuannersumik oqariartuuteqartoq tamatta paarilluarumaaripput. Massakkullu orpimmik ikitseqatissara Ani Piitaq pingasuninngooq ukiulik kisitsisilluta tiiminngaanniit 1-ip tungaanut suaartareerutta taava Ani Piitaq orpik ikeqquppagu ikissaaq. 10. Orpissuaq ikigit, suaat. Orpissuarooq ikilli Annipiitaq suaarpoq. Annipiitaq qujanarujussuaq. Meeqqat tamassi ajunngilasi. Ukioq manna aamma tassa massakkut nuliaruaannisi maama ilagaa. Aana nuliaruaa 475-ileeqqammerpoq. Uanga 640-leeqqammerpoq. Ata Iinappoq. Aa, Iinappoq. Ho, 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 ho. Kukkualuartunga. Meeqqat qilanaarpisi ammukarnissatsinnut? Ukkut illit siulliulaartoqulugamsi. Ho, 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 ho. Nuliaruara qatigilaaraluarluni aamma inequnaq. Aa, sapaassaaq pilluaritsi. Taava ila orpilialeratta assagutigullugit, taava assagut nassiortisa. Nassiorta. Aana. Aana. Kuttaa ilak. Nuanneq. Meeqqat oqarsuttaqqissuataarpusi. Erinagittussi. Illuuna erinaginneruvusi. Assa. Uu, tassa Sermersuarmiugaanni imaangaarta. Tuttuutappoq utorpisiuttualu. Tammariattartutalu. Ujarpikkut iserniarlunga tattoqikkaluarama. Nuliama nuttukkamik. Juullip tungaanut mamakkujuit suliarisarnikuugatsigu ukiut tamaaviisa. Kisianni niviarsiarlutigu peerukkamillu nammineq sanasalernikuugamikkit imminni kammatik. Juulli aallarnersaraangamikku sapaatit tamaasa arlaaliulaarlutik. Taava ernuttagut uku marluarakasiit anginermik aamma taakkua malinnaatikkusunnermik suliortissavakka piuminalaartorujussuarmik. Aallarniutissaannik suliarinissaannik sanasarnissaannik. Aallarniutigivara utoqqartagut Tyrkiamut feriartalertorsuummata alianaarutissaminnik immaqa ussiisalerniassammata nammineerluni salallugu. Piuminartorujussuaq una. Tassa apeqqutigisinnaavaalluunniit qanoq sananeqarsinnaanersoq. Pikkunaatsoortorujussuussapput piuminangaarmat sananissaa. Qalipaatit allanngorarsinnaapput aamma taakku. Taava tullinnguullugu qarportarissat sanassavagut. Una piareerpoq. Punneq, siiruppi, sioraasakajortut, taavalu ukua aserortikkat, nøddekerner. Aalaterutiinnariarlugit. Taava ukua qanoq poortussapput. Tassa piuminartorujussuupput. Imaattuminngaanniit, aatsitaminngaanniit mamaqarnerulaarami mamartorujussuuvoq. Sananera soqutaanngikkaluarpoq. Taava tullinnguutissavagut ukua pinnguaat, taalarit immerlugit imaattumik. Marcipanimik taava sukkulaamik qallertassavaat. Kisianni qalipaatit assigiinngitsut atussavaat. Taakku. Marcipanitaat. Taava meeqqat ullaakkorsiutaat cornflakesit. Imaattoq seqquluttulerlugit. Mamakajugalugit mamartorujussuugamik. Piuminartorujussuuvoq aamma manni ataaseq, sioraasat, kakaavi, taavalu nillorsigaq aatseriarlugu qaluneq. Taamaallaat aalaterukkuni. Taava issorareernermi kingorna issoriartilissagami manni. Tassami meeraalluni soqutiginartorujussuuvoq. Paarnarsuit qaqortut. Danmarkimi piuminarnerusarami tappavani pisiaralugit kisianni maani uagut neriinnaavittaratsigit. Ukui iluatungaa piiartussaagamik. Taava piialaariarlugit. Ilupaqutai. Taamaasillugit piiarluariarlugit kattutissapput aamma. Soqutaanngitsorujussuupput aamma sanannerit. Meeqqallu nuannisaqateerujoorluni, oqaloruusaarluni, katitseruusaarluni. Aamma naviarunanngikkaluarpoq qalipaat atatillugit blenderimi taasakkatsinni sequtserlugit sukkanarnerusimassapput. Qalipaat taama aamma amartigisut. Taamaasillutik tassami qiviaannarlugit sorujussuusorisagut tassuuguinnaq naammassisarput. Tassa juullisunnitsuutaasorujussuusarput. Massakkut suatarami taamaannaarannguaq naleqalerami. Pinnguaralugit meeqqallu makku nuannertorujussuusarami. Naammassiusakkutsigit ammalorsariarlugit sukkulaammik. Marcipanimik qalleriarlugit sukkulaammik qalleqqissagatsigit. Decembarip aallartissimalernerani timersortarfissuarmi juullerpalaartumik niuffanneq ornigarneqarluartarpoq. Niuffannermi pisut malinnaavigaagut.